Chers auditeurs, chers téléspectateurs, bon après-midi. Kanpagn elektoral pe bat so plin. Batay lalis kandida deryer nou, manifes elektoral osi nou preske kone. E alor ki Moris pe trouv enn kanpagn elektoral ase partikilie, de gro blok parti konvansionel pe livre zot enn batay san mersi, kouma zame nou'nn trouve avan, avek lonbraz Misie Moustas ki pe plane. Enn lot gro blok, zot, ki regroup omwin 10 parti politik, pe oz krwar dan enn vizion diferan. Enn opsion politik kot ena ni Pravin, ni Navin, zot dir, e zot finn lans zot kor e am dan sa batay la, donn tou seki zot ena andan ladan. E ziska ler, sa finn prouv ase difisil, enn pari ki personn pa finn reisi avan zot, parski Moris finn erit enn sistem first past the post, e kouma bann lezot pei kot ena sa, ebien, nou tre souvan gagn enn eleksion bipolarize, enn sistem ki finn eliminn dan Moris plizier parti istorik, kouma IFB, antrot. Donk, eski ena plas pou enn trwaziem fors dan Moris? Antouka, Linion Reform pe dir ki wi. Zot inn desid pou tant le pari dan sa eleksion la, enn eleksion kot dimoun pe atann enn sanzman an profonder, enn konstitision ki ranforsi lademokrasi, kot ena plis zistis sosial, plis imazinasion pou regle bann gro problem ekonomik, pou retablir pouvwar dasa, enn solision a problem ladrog, amelior bann servis piblik, parmi tan dot. Me piblik pe osi anvi enn gouvernman ki inklizif, ki sansib a problem dimoun, e Linion Moris, dan bann zour ki pe vini, pou prezant, anfin, zot fini prezant zot bann reform ek zot manifes elektoral, donk zot pou akte li, mo panse. Donk la, zordi, pou koz lor tou sa bann size la, nou ena le de kandida a pos Premie Minis dan Linion Reform. Nou ena a mo drwat, Nandcoomar Bodha. Misie Bodha, bon apremidi. Bon apremidi, Prem, e bon apremidi a tou bann oditer ki pe ekout nou e ki, biensir, sur les réseaux dans le monde. Mersi, nou invit nou. Vwala, mersi, mersi zot prezans. E Roshi Bhadain a mo gos. Roshi Bhadain, sa fer inpe letan. Tre gran plezir. Mwa, se la premie fwa ki mo akeyir ou lor mo plato. Donk, bon apremidi e bienveni a set emision. Bon apremidi, Prem. Bon apremidi a tou les auditeurs de Radio Plus e tou bann internot ki pe get nou. Bien kontan, mwa osi, ki premie fwa nou pe al fer enn emision ansam. Vwala, vwala. Donk, tre gran plezir, Roshi Bhadain. Dabor, mo tourn mwa a Nando Bodha e osi a Roshi Bhadain, hein, parski nou pe viv bann moman san presedan dan Moris. Personelman, lor sa plato la, nou gagn boukou deba lor la. Ena enn invite sirpriz a sa kanpagn elektoral la, enn misie Moustas. Enn misie Moustas ki met nou dan enn dilem extraordiner, parski d'une part, li pe fer enn zafer ki ilegal, ki antikonstitisionel, li pe ekout konversasion prive dimoun e li pe pibliye sa partou. Me d'autre part, ena ladan enn bann eleman akablan ki pa kapav ignore. Donk, kouma ou pe viv sa, ou, e ki ou santiman lor la? Mersi. Mo santiman lor la, se ki, premierman, nou revolte, ki lekout, tapping a de set anvergir finn existe dan Moris pandan si lontan avek bann aparey extrememan sofistike. Mo trouv sa, nou enn sosiete azordi, nou ti deza ena enn klima de terer, dimoun ti pe per pou exprim zot. Me mintnan, zot pou ankor plis ena sa klima de terer, parski zot santi ki zot pa kapav exprim zot, mem lor telefonn, mem dan zot konversasion prive. Donk, se enn viol de la demokrasi, me se sirtou enn viol de lintimite e de drwa a lintimite de tou bann Morisien. Deziem kiksoz mintnan, se o nivo de bann desider. Savedir ki tou bann konversasion ki ena konsernan tou le gran desizion de Moris, notaman o nivo de bann desider politik, me sirtou tou bann interaksion ki ena ant le dirizan, le premie minis, le sef de lopozision, e osi la diplomasi, avek bann etranze e tou. Be finalman, nou pe trouv nou dan, setadir ki nou finn vinn enn repiblik kot finalman, be, pa kapav fer konfians a enn repiblik, parski nou ena enn repiblik de fwit. E mo pe kalkile, par exanp, an Angleter, Ozetazini, mintnan, ki manier zot get Lil Moris, ki manier zot get le Premie Minis, ki manier zot get le sistem ki nou ena, finalman, linn bouzi konpletman le trust ki nou kapav ena dan nou pei. Setadir, nou, ofet, nou enn pei, finalman, zordi, nou enn pei kot rien n'est confidentiel, nien n'est sacré, e ki tou finn tom dan enn sitiasion kot pa kapav trust sa pei la. Mintnan, lor le konteni de bann kiksoz ki'nn sorti, be, boukou zafer nou ti pe doute. Nou kone ki ti ena sertenn pratik, sertenn konversasion, sertenn interaksion mafie. Setadir, bon, ti ena enn dimoun ki ti koz lakwizinn, mo ena kamarad Roshi la, li, mwa osi nou koz lakwizinn, e ki manier nou finn demontre ofirameziir ki mo ti koz enn disfonksionnman, mo ti koz kadnas, bann institision kadnase, mo ti koz loder de lamor, e ki manier tou sa bann kiksoz la, azordi, li pe vinn, li revele par bann konversasion ant bann akter. E ant bann akter, setadir o pli o nivo, bann lord ki finn done par Premie Minis, li konsern enn komiser de polis, li konsern bann dimoun pros di pouvwar, li konsern sirtou sa ti klik mafie ki pe diriz le pei. E ki manier inn pran sa pei la an otaz, inn pran lezinstitision an otaz, inn pran Leta an otaz. Alor, tou sa bann konversasion la, finalman, pe vinn demontre de manier ki fer nou per, ki kalite konversasion ena ant minis ek komiser de polis, ant Premie Minis ek komiser de polis, ant bann minis ant zot, ena boukou la, mo krwar ki nou doute, parski nou ti touzour kone, mo ti touzour dir ki lakwizinn se enn sistem mafie, e ki li fer, ofin de kont, se ki nou ena bann exekitan. Donk nou pou ena tou sa bann konversasion ant kisannla ki donn lord, e kisannla ki resevwar sa bann lord la, e ki zot fer ant zot. Alor, kan nou get sa bann tener sa bann konversasion ant le komiser de polis e enn minis, be li sokan, li fer nou per. Ant enn komiser de polis avek Attorney General, ant bann konseye de Leta e ant zot, be mo poz mwa lakestion, be demin, kapav ena bann konversasion ant Pravind Jugnauth avek le Premie Minis, avek lezot, me kapav ena osi bann tener de konversasion ant le Premie Minis e le Premie Minis de Langleter, ant Premie Minis avek le Premie Minis de Lind. Me kot nou pe ale? Savedir sa, finalman, li finn debousol nou konpletman e li met nou o ran de rogue state, o nivo sur le plan internasional. E sa fer nou per parski nou, nou pe koz enn lot Lil Moris, nou pe koz donn, restore les droits humains, nou pe restore, donn le sitwayin lakapasite, le pouvwar ki li kapav dir ki nou pe viv dan enn demokrasi kot ena meritokrasi e ena sirtou so lavi prive sovgarde. Alor, ena enn nivo de konversasion, par exanp, ki li pa gagn, li bizin res sekre pou li kapav vinn listwar apre enn serten nonb dane, me li bizin res sekre pou kelke tan. Roshi Bhadain, ou premie dimoun ki ti servi sa term ki zordi inn vinn enn household name la, lakwizinn. Absoliman. Eski sa bann zafer ki nou'nn tande la sok ou? Definitivman, bann zafer ki nou'nn tande la sok nou, parski personn pa kone ki zot pe fer, bann zafer, kouma nou trouve aster la, ek bann, kouma Nando pe dir, bann tener de bann konversasion ki nou'nn tande, sok tou dimoun, I mean, bann zafer extraordiner ki zame ou panse pe arive dan enn pei. Me sesi di, mo bizin dir ou enn zafer, wi, se vre ki mwa, mo'nn vinn delavan an 2017 pou explik sa mo lakwizinn la, e mo ti explik sa parski ti ena enn lekip dimoun ki pe travay par deryer, ki pa bann eli di pep. E sa bann dimoun la, zot ti pe fer tou a sa lepok la pou fer enn premie minis lev pake ale. E zot inn resi fer li lev pake ale an zanvie 2017. E se larezon ki fer mo pa ti al pret serman kom minis, parski mo pa ti anvi form parti avek Pravind Jugnauth ek so lakwizinn dan so gouvernman, malgre ki sa zour la mo nom ti lor lalis bann minis pou al pret serman, mo pa ti ale. Savedir ni mo'nn demisione, ni mo'nn revoke. Me sesi di, zordi mo konstate ki dimoun prinsipal ki ti pe oper seki mwa mo ti dekrir kom etan lakwizinn an 2017, zordi li pe mars avek misie Navin Ramgoolam, misie Bhagwan, misie Bérenger, mo trouv li dan Plaine Verte, pe may likou, et cetera. Be mo trouv sa extraordiner ki zordi le Parti Travayis, le MMM sirtou, avek bann kestion ki Rajesh Bhagwan ti poze dan parlman, zordi pe mars ansam ek Sherry Singh. Sa se inkrwayab, parski se li ki ti pe kontrol lakwizinn. Li ek Kobita Jugnauth. E tou dimoun kone sa. Alor, bon, sa se enn soz, me mo pa'nn vinn la pou mo koz lepase, lakwizinn anwo, mo'nn vinn la pou koz lavenir. Ou pe demann mwa lor seki inn pase an term sa bann zafer telefonn, ekout, les mo dir ou enn zafer, enn gouvernman bizin a lekout di pep. Me enn gouvernman pa kapav ekout konversasion telefonik de tou bann sitwayin morisien. Wi. Hein, malgre ki tou dimoun dan pei kontan ki gouvernman alekout de lapopilasion e fer seki lapopilasion oule, me ou pa kapav ale al tape, survey tou le sitwayin morisien ki zot pe koze dan zot privacy. Ofet, mo anvi fer lapopilasion konpran enn zafer, parski boukou dimoun, nou dir dan nou 80 reform ki nou prezante, ki lakonstitision, se enn zafer ki bizin montre tou bann Morisien depi enn zenn az. Parski ou bizin kone ki ou bann drwa ete, ou bizin kone ki ou bann liberte individiel ete. Me lakonstitision de lil Moris, ou pou trouve la seksion 12, li dir ou enn zafer tre, tre kler. Li dir ou koumsa, "No person shall be hindered in the enjoyment of his freedom of expression," that is to say, freedom to hold opinions and to receive and impart ideas and information without interference, and freedom from interference with his correspondence. Sa bout freedom from his correspondence la, Lakour Siprem inn interpret li, le ziz Bernard Sik Yuen, dan le ka de Bacha, kot li dir ou li includes the freedom to talk privately over the telephone without it being tapped. It is entrenched in our constitution. Seksion 12. Seksion 12 e linterpretasion de Lakour Siprem de la seksion 12 de lakonstitision ki dir ki ou pa gagn drwa ekout telefonn dimoun. Aster, ena bann exsepsion dan lakonstitision, biensir, ena bann exsepsion pou bann zafer de public emergency, public safety, et cetera. Me li dir ou koumsa, dan sa bann exsepsion la, li bizin kontenir dan enn lot lalwa, enn lalwa ki vote par le Parlman. Nando kone, mwa osi mo kone, nou dan Parlman, ki le gouvernman di zour, li prepar enn bil, li amenn dan Parlman, e apre ki enn lalwa vote, li vinn enn Act of Parliament kan prezidan donn so assent. Le Dangerous Drugs Act, enn lalwa ki dir ou enn exsepsion dan ka ladrog, ou kapav tap telefonn, me selman, li dir ou, ou bizin pas par enn judge's order, judge in chambers. E li dir ou, to tap or place under surveillance for a period not exceeding 6 months. Savedir pou bann ka de drog. Pou bann ka de terorism, li dir ou koumsa, sa se le Prevention of Terrorism Act, hein. Li dir ou bizin pas par enn judge in chambers, judge's order. Li dir ou to use such electronic and technical device for the purpose of intelligence gathering or surveillance. Mem zafer dan lalwa ICTA, ou bizin pas par judge in chambers, e la li koz authorizing a public operator to intercept or withhold message disclosed to the police, et cetera. Savedir ou bizin gagn lord ziz dan tou lalwa ki ena dan Moris ki bann exsepsion a sa drwa fondamantal ki pa gagn drwa ekout ou konversasion telefonik, ena bann lalwa ki'nn pase par bann Financial Crimes Act la, resaman, kot li dir ou koumsa, ou bizin apply to a judge for a telecommunication order directing a public operator or any of its employees or agent to intercept. La, aster, sa bann public operators la, MTech, Emtel, zot inn fer bann kominike. E toulede inn dir ou zot pa possess any monitoring device, never engage in surveillance of customer communications. Mauritius Telecom affirms that it does not intercept, monitor, record. Lekipman la, se dan PMO. Lekipman la, se dan PMO. Be mwa, mo dir ou zordi, si enn dimoun inn anvi roul pei, par exanp, mwa ek Nando, nou pe dir ou, nou pe postile pou le pos de Premie Minis. Finn ena de dimoun avan nou, Navin Ramgoolam ek Pravind Kumar Jugnauth. Ki zot inn fer avek lapopilasion? Zot inn pas lalwa dan Parlman, Dangerous Drugs Act, Financial Crime Act, lalwa ICTA, lalwa antiteroris, e zot mem zot inn breach lalwa la. Zot mem zot inn breach zot prop lalwa ki zot inn al fer vote dan Parlman, ki dir ou bizin sa check and balance, enn ziz ki donn enn lord pou al ekout konversasion telefonik de enn sitwayin morisien. E sa osi dan bann ka kot ena bann zafer kriminel. Zot pa'nn fer li. Zot pa'nn fer li. Zordi, misie Moustas. Misie Moustas, se neseserman enn dimoun ki ti pe travay dan le sistem. E bann ransegnman ki mwa, mo'nn gagne, mo pou dir ou, se bann zafer extreman grav. Ena enn lartik ki'nn ekrir par Défi Media Group, par enn zournalis ki apel Abhiram Sahay, ki ti gagn le pri Nicolas Lambert pou so lartik, kot li explik ou ki sa bann ekipman la, depi 1999, Ramgoolam ti fer aste. An 2012, inn fer reaste ankor. An 2015, lerla kan inn vinn nouvo gouvernman Lalians Lepep, zot inn reaste. E apre, seki Pravind Jugnauth inn fer apre 2017, sa se atros. Se atros. Sherry Singh, lot zour lor Informus, pe mem koz enn, aparaman, li pe dir enn terminal ki ena dan Angus Road. Savedir pe met pizama, pe met rob desam, pe ekout dimoun. Kapav krwar. Me la, seki nou pe koze la, ki Navin Ramgoolam, ki Pravind Jugnauth, le de premie minis de lil Moris, zot inn komet bann ofans. Parski lalwa ICTA dir ou spesifikman, mo'nn inprim li, mo'nn amenn li pou ou, any person who except as expressly permitted by this Act or as authorized by a judge," e nou kone zot pa'nn rod okenn judge's order, "intercept, authorizes or permits another person to intercept or does any act or thing that will enable him or another person to intercept a message passing over a network, in any other manner contravenes this Act or any regulations made under this Act," 10 an prizon. Be zordi, Pravind Jugnauth ena vinn Chandra Ramgoolam, amenable a enn pourswit pou enn peryod santans de 10 an pou seki nou'nn trouve avek lekipman ki dan Prime Minister's Office, e nou ena bann prev, hein, nou ena dokiman ek tou, parski ti enn lot kes Lakour Siprem ki mo ti defann pou enn klian, e kot laziz inn explik tou, ena signatir direkter NSS, ena signatir direkter CTU, ena signatir tou dimoun lor bann lekipman ki'nn aste pou enn som astronomik, kot larzan kontribiab morisien inn servi. Lakonpagni, se enn konpagni izraelien ki apel Verint e ki liste. Me tou sela demontre ki ou finn ena de premie minis ki, premierman, mo met li dan enn langaz tre sinp pou lapopilasion konpran mwa. De premie minis, Navin Chandra Ramgoolam, Pravind Kumar Jugnauth, ki'nn viol lakonstitision morisienn. Sa se la premie soz. Zot inn viol lakonstitision morisienn, ki garanti ki ou pa gagn drwa interfer avek the correspondence of a Mauritian citizen, e Lakour Siprem inn definir correspondence kom talk privately over the phone. Deziem zafer, zot inn breach sa bann lalwa la, ek zot pa'nn pas par judge's order, savedir zot inn pran zot pou enn gran Manitou, ki zot kapav fer tou, san laval de Lakour Siprem, ki enn requirement obligatwar avan ou al ekout enn sitwayin morisien, mem pou enn kes de drog ou de terorism ou de breach of ICTA ou de krim finansie. Zot inn breach zot prop lalwa ki zot mem zot fer pase dan parlman. Me zis lor la, zis lor la, mo demann lapopilasion morisienn, kan ou pe vote le 10, konpran bien ar kisannla ou pe gagn zafer. Ar de dimoun extreman danzere ki'nn breach ou bann fundamental rights, e akoz samem nou pe dir ou, ni Navin, e osi, sirtou, ni Pravin. Voilà, donc l'émission est lancée. Nou pou retrouv zot tout de suite après la pause. Élections générales 2024, au cœur de la campagne. Shop, eat, play and win avec Tribeca Mall. Jusqu'au 31 octobre, tentez votre chance de remporter les prix incroyables. Tribeca Big Jackpot, c'est jusqu'à 12 prix à gagner, dont un bon d'achat de 2 millions de roupies, de 1 million de roupies et un voyage pour deux à Jeddah pour la Formule 1. Imaginez, avec 2 millions de roupies à être utilisés sur une année, vous pouvez transformer votre maison, couvrir vos courses mensuelles ou même acheter une voiture. Pour participer, simple, chaque achat de 1000 roupies vous donne une entrée pour le Big Jackpot. Tribeca Mall, a mall like no other. Khali, made with love, spice and flavors. Oui, je fais un long trajet tous les jours pour aller au boulot. Alors avec Total Excellium, je consomme moins d'essence, je fais plus d'économies avec ma longue route que je fais tous les jours. Ça émet moins de CO2, donc je protège la planète. Et ça protège mon moteur, donc ma voiture, elle est en bon état plus longtemps. Donc c'est un win-win situation pour la planète et pour moi. Ça fait longtemps que je dis à ma famille et mes amis de venir faire le plein chez Total. cœur de la campagne. Voilà, bienvenue de retour à sa lemision Au cœur de la campagne la, kot nou pe resevwar Nando Bodha avek Roshi Badin. E zis avan lapoz, Roshi Badin, ti pe dir ki ena, ou pe dir sa avek boukou lasirans ki gouvernman pe ekout konversasion dimoun depi lepok Navin Ramgoolam, ou baz ou lor ki ete pou dir ki ena lekout? Me tou bann dokiman ki'nn prouve an Kour Siprem, dan enn ka an partikilie, le zizman est là, e li explik tou dan le zizman. E mo kapav montre ou li, li explik ou la, in the Supreme Court of Mauritius, reference Verrin's proposal, e li explik ou tou seki inn aste. Sa, par exanp, se pou enn extansion pou avoy dan NSS, deployment of new site, including 200 licenses, five additional users, installation, commission and training. E nou pe koz 850 000 dolar. E tou seki mo pe dir ou la, lor sa bout 2012 la, me tou, al lor internet, ou pou trouve. Lor Defi Media mem, inn fini explik tou. Ti ena bann lekipman ki ti aste, ki ti pe plas dan bann fourgonet, e li ouver kouma enn radar, e depi la, ou kapav ekout bann konversasion dan enn radius partikilie, mem atraver bann miray. Sa, sete lepok Navin Ramgoolam ti Premie Minis. E apre, an 2012, inn reaste bann lekipman Verint ankor. Ou ena tou le detay dan le zizman de la Kour Siprem, ki piblik, e ou ena tou le detay dan lartik de pres du Defi Media Group osi, par Abhi Ramsaraj, ki piblik. Tou dimoun kapav al tcheke lor internet, seki mo pe dir, se pa enn sekre, hein. Wi, me ant aste ek servi a move esian, ena kanmem enn diferans, non? Me ou pa'nn tande tou sa bann konversasion seki ou'nn trouve misie Moustas la, la, me ou pa pe trouve kouma li servi a move esian? Les mo dir ou enn zafer. Kan ou ena pou servi bann lekipman dekout, ou bizin fer li dapre lalwa nou pei. E dan le respe de la konstitision de nou pei. Biensir ki tou pei o mond, zot servi bann metod dekout pou zot kapav konbat terorism, konbat ladrog, konbat bann krim finansie, ek al get bann breach sever ki finn ena lor bann lalwa, inpe kouma nou ena lalwa ICTA isi. Me ou ena enn check and balance, ou ena enn safeguard, ou bizin fer li dan le norm legal. La, seki li dir ou dan tou nou lalwa ki'nn vote par nou parlman, sou le de premie minis ki mo'nn mansione, Pravin ek Navin, be, sa bann lalwa la dir ou bizin pas par enn ziz Lakour Siprem. Mintnan, kan bann la, zot, zot inn fer ekout bann konversasion, aste bann lekipman pou ekout bann konversasion, e le direkter du CTU, le direkter du NSS, mem le komiser de polis, li raport tou le gramatin avek le Premie Minis, make no mistake about it. Nou pa pe koz enn zafer ki, kouma dir, Premie Minis la, kouma dir, li, kouma nou dir, enn dimoun ki pa konn nanye, ki pa konpran nanye, ki pa trouv nanye, ki pa tann nanye, li pa kone ki so PMO pe aste. Les mo montre ou zis de dokiman ki dan Lakour Siprem. So, la ou trouve ki li Ramgoolam, ki li soz, toulede, zot bien kone. The purchase order is subject to, li dir bann term and condition. E apre, ou trouve la, mo pe dir sa parski li dan le zizman de Lakour Siprem, hein. The purchase order bears a signature which reads as Mado. The title of the person signing the letter is Officer in Charge NSS. The name of that person appears thereon is Mohanlal Mado and the date is 23 octobre 2017. Officer in Charge NSS, ki'nn aste tou sa bann lekipman la, e ou ena le pri la. Me sa, se pa enn dokiman sekre, se pena nanye ki prive la. Ena enn zizman de Lakour Siprem ki mansionn sa kareman, e li lor Supreme Court website. Alor, pena okenn antors ki mo pe vinn dir ou kan mo pe dir ou sa. Alor, deziem, the purchase order shows that the shipment address is as follows. Li met le nom de la personne, e li dir ou Security Division, Prime Minister's Office, Government House, Port Louis, Mauritius. The above purchase order bears a signature, ziz la pe ekrir, which reads as, li met nom la, the title of the officer who signs as authorized signatory is Officer in Charge Counter-Terrorism Unit, CTU. Alor, tou sa la, bien bon, ou'nn aste lekipman, sa bann dimoun la pe signe, ena ankor, hein, ou kapav al get zizman la lor Lakour Siprem so website. Me ki li pe dir ou la? Li pe dir ou koumsa ki kan ou'nn fer tou sa, ou bizin swiv lalwa, ou bizin pas sou enn judge's order, si ou anvi, alon dir, ekout Prem Sewpaul. Me premie, ou bizin al konvink enn ziz de Lakour Siprem ki Misie Prem Sewpaul, alon dir, merit d'être écouté. Hein? Et c'est le juge, in his wisdom, en se basant sur les faits ki fer NSS, CTU, Prime Minister's Office ou kisannla. E sa osi, dapre lalwa la, kan ou lir, zot pa gagn drwa fer sa, parski dan lalwa, inn dir bizin donn sa enn public operator. Public operator, se Mauritius Telecom, se Emtel ki gagn drwa al ekoute. Apre, li, li remet sa lapolis oubien NSS ou whoever it is. Sous l'ordre du juge. Me isi, pa, atann, mo dir ou, pa Emtel ki pe fer sa, parski dan zot kominike, zot fini dir ou pa nou sa. Nou, nou pa pe monitor, nou pa, zot pe fer sa dan lezot plas ki ilegal. Zot fer sa dan PMO ki ilegal, sou Navin, sou Pravin. Se zisteman sa, Roshi Bhadain, ki le problem, parski zordi, Misie Moustas, mo krwar nou tou pe swiv li avek lintere, parski sa bann zafer ki pe dir la kanmem akablan. Me le sib, le sib, se pa bann sitwayin sa kou la, koumsi nou gagn linpresion inn fer sa enn premie kout pou brouy lapis, epi zordi nou trouv, koumadir, leto la pe reser lor sa nwayo lakwizinn la. Setadir le sib, se le Premie Minis ek so bann pros. Li evidan. Non, se definitivman, anfin, get sa, li pa rocket science pou al konpran ki Misie Moustas pe servi le bezwin de Parti Travayis MMM. E nou trouv Sir Seerunsingh inn rant laba. Li vizib, tou dimoun trouve. Me ou kapav tir ou bann prop konklizion. Me sesi di, akoz sa mwa mo dir ki si Jugnauth inn servi sa bann lekipman la pou fer ekout bann dimoun, bann pos konstitisionel dan Moris e bann ziz de Lakour Siprem, ou mazinn ou, be mo poz enn kestion, si lalwa dir al rod enn judge's order pou ekoute, kouma zot pe al rod enn judge's order pou ekout enn ziz? Parski zot inn fer sa osi. Me la, seki se pas, se si Jugnauth pe servi sa dan sa manier la, e pa si, li ti pe fer li, nou kone li pe fer li, e ena tou prev, ena zizman Lakour Siprem ki Jugnauth inn abiz so fonksion, inn komet ofans. Me Navin Chandra Ramgoolam zordi, li osi, li ti pe fer parey. Li osi ti aste lekipman izraelien parey. Li osi ti pe fer ekoute parey. E zordi, kan ou pe get Misie Moustas, lakestion se kisannla ki'nn fer Misie Moustas, kisannla ki'nn mont sa bann video Misie Moustas la, e si ou al fer lanket lor la, ou al gete, ou al trouve, e definitivman, nou kone a ki profit sela. Li pe profit a Parti Travayis, a Sir Seerunsingh, a MMM, a bann dimoun ki dan lopozision parlmanter. Me kan li pe profit a bann la, ena enn kestion fondamantal ki mo poz bann sitwayin morisien. Eski zot prepare pou nou met nou pei a fe e a san, kraz partou, fer nou vinn larize de, par exanp, le Parlman Britanik ki pe koz Moris kouma enn rogue state, tou bann pei afrikin ki pe fer bann channel news, ki pe dir ou ki ala dan Moris ena sa kalite sirveyans la, ki investiser pou rod investir dan enn pei parey? Ki zanfan, ki zenes pou anvi res dan sa pei la kan li kone li pe koz ek so 35 lor telefonn, tou dimoun kapav ekout li? Alor, lopozision parlmanter e Ramgoolam sirtou, e Bérenger, e so bann lezot dimoun, so Bhagwan, so Bachoo, so tou, ek so Sir Seerunsingh, zot, a kel pri zot le vinn o pouvwar? Se zot ki bann dimoun danzere. Parski si ou'nn dakor pou kraz enn pei otan, kraz nou lekonomi, kraz nou sistem diplomasi internasional, parey kouma Nando fek dir taler la, zis pou gagn pouvwar, be kan ou gagn sa pouvwar la dan ou lame, ki ou pou fer lerla? Ki ou pou fer lerla? Bon, se sa ki dimoun bizin poz lakestion lor Navin Chandra Ramgoolam. E an mem tan, Pravind Jugnauth, li, li'nn komet tou sa bann ofans la, parski pa dir ki, kouma dir, nou pe koz zis kont Navin Chandra Ramgoolam, mwa ek Nando, nou pe dir ou ni Navin, ni Pravin, toulede bizin ale, toulede inn fer ofans, e lepep ena enn okazion an or. Le 10 novam, lepep ena enn lokazion an or pou sanze tou sela. Non, me la ou pe vinn dir mwa ki Navin Ramgoolam ek Lalians di Sanzman, they are party to this. Bon, mo pa kone, pa. Non, mo pa dir they are party to this. Mo pa dir they are party to this. Mo dir it's benefiting them. It's benefiting them. À qui profite le crime? It's benefiting them, se sir, se kler. Sa gouvernman la pa pou regagne, se sir. Jugnauth inn fini, li inn ale. Dimoun dir mwa, ah, ou kone, ou pe tir zis lor Ramgoolam, ou pa pe tir lor Jugnauth. But nobody beats a dead dog. Who will beat a dead dog? Jugnauth inn fini perdi eleksion. Tou dimoun kone, Nando dakor, mwa mo dakor, nou pe get le 20 sirkonskripsion, inn fini perdi. Pena sime ki li pou gagn ek so bann kandida. Me par kont, seki ou al remet Ramgoolam, Navin Chandra Ramgoolam Premie Minis, me se sa le risk pou Moris mintnan. Se sa ki pou koul sa pei la net. Jugnauth, li fini, li pa pou kapav revinn Premie Minis ankor, apre seki linn fer. E nou de revel Angus Road, lafer Kistnen, tou sa bann zafer la, lepok Covid, konbien dimoun inn mor dan sak plastik, inn pran, inn al zet dan Bigara. Kan ou get sa kantite kokin ki'nn kokin dan lepok la, Covid bez kas, avek tou so bann zistwar de bo dizital, tou sa la inn revele dan lakour de Moka. Me zordi, Jugnauth pa gagn drwa revini. Ah, si popilasion la remet Jugnauth, be, mo pa kone mwa, li pou mor kouyon si li remet Jugnauth. Bon, Nando Bodha. Bon, mo ti a kontan dir, Rochine, bien. Sorry, hein, nou repran sa toutswit apre lapoz. Élections générales 2024, au cœur de la campagne. Shop, eat, play and win avec Tribeca Mall. Jusqu'au 31 octobre, tentez votre chance de remporter des prix incroyables. Tribeca Big Jackpot, c'est jusqu'à 12 prix à gagner, dont un bon d'achat de 2 millions de roupies, de 1 million de roupies et un voyage pour deux à Jeddah pour la Formule 1. Imaginez, avec 2 millions de roupies à être utilisés sur une année, vous pouvez transformer votre maison, couvrir vos courses mensuelles ou même acheter une voiture. Pour participer, simple, chaque achat de 1000 roupies vous donne une entrée pour le Big Jackpot. Tribeca Mall, a mall like no other. Slice and flavors. Thali, made with love, spice and flavors. Oui, je fais un long trajet tous les jours pour aller au boulot. Alors avec Total Excellium, je consomme moins d'essence, je fais plus d'économies avec ma longue route que je fais tous les jours. Ça émet moins de CO2, donc je protège la planète. Et ça protège mon moteur, donc ma voiture, elle est en bon état plus longtemps. Donc c'est un win-win situation pour la planète et pour moi. Ça fait longtemps que je dis à ma famille et mes amis de venir faire le plein chez Total. Générales 2024, au cœur de la campagne. Donk, dan la première partie de sa ledision, au cœur de la campagne la, nou koz sirtou lor bann Moustass Leaks e tou bann ramificasion ki sa ena. E mo gagn linpresion nou pou bizin abord lot vole, program, et cetera, apre la poz. Wi. Premierman, ki lintansion Navin Ramgoolam ek Pravind Jugnauth ti ete? Kamarad Roger inn explik sa. Savedir ki zot pre a tou pou kre enn leta polisie, kontrol lintimite tou bann Morisien pou gard pouvwar. E swiv ki zot bann adverser politik pe fer. Se sa. E deziem kitsoz, servi laparey Leta pou kraz dimoun ki zot pa happy avek li. Setadir, se le pouvwar leta pir, le pouvwar absoli, ou kontrol lavi prive ou bann sitwayin. Se sa lintansion. E inn met boukou kas. Tou sa bann asa la, inn, mo krwar 200 konbien? Sou Ramgoolam, apepre 250 milion, e apre, la, li vinn, mo krwar, 15 milion dolar. Savedir, se bann dimoun ki pa pou lezinn devan rien. E Ramgoolam, nou konn li. Bon, sa se enn. Nou, nou pe pran langazman. Se sa le mesaz pou lapopilasion. Roger ek mwa, nou, nou pe pran langazman ki sa pa pou ena sa. E dezieman, nou pou scrap sa sistem la. E trwazieman, nou pou amenn sa bann dimoun la devan lazistis, ki li enn premie minis, ki li pa enn premie minis. Li inportan pou nou, li inportan rasir lapopilasion. E kouma Roger pe dir, rasir linvestiser. Mwa, mo enn touris, mwa. Mo'nn dan enn lotel 5 etwal. Mo'nn vini, be mo konversasion, ou pe ekout mo konversasion? E kisannla mo'nn vini? Be ena bann gran, gran investiser, nou konn bann jet set, nou ti pe fer dayer enn celebrity marketing, mwa, mo'nn fer li kouma minister touris. Be li pou vinn Moris? Be li met an danze nou repitasion kouma enn Leta, nou, koumsi nou kouma Kore di Nor. E lor la, se sa ki nou bizin donn sa parol la. Nou bizin donn sa parol la, ki lazistis pou fer, parski zot finn outrepas zot bann pouvwar, parski kan ou enn premie minis, sa pa vle dir ki, kan ou enn premie minis, sa pa vle dir ki ou enn gran peto, dizon, e ki ou kapav fer seki ou le. Sa se inportan. Dezieman, nou pou scrap sa. Fode ki Lil Moris respire e nou retrouv nou limaz d'enn pei, enn zoli pei, kot ou vini, ou kapav pas enn bon moman, ou kot ou kapav investi an tout transparans. Ou investi an tout transparans, li extrememan inportan. Be la, nou perdi boukou, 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 e akoz de Pravind Jugnauth e akoz de sa, akoz de Ramgoolam. Wi, me selman an mem tan, Nando Bodha. Anfin, mwa osi, antan ki zournalis, mo retrouv mwa devan enn gro dilem moral, hein, parski enn kote, ena tou sa laspe etik, ekout telefonn dimoun la, pi lot kote, be, ki manier ou kapav ekout enn komiser de polis, anfin, lavwa alege enn komiser de polis, pe sey sanz enn rapor lotopsi? Non, si mo kapav explik ou enn zafer lor la, apre. Ki manier nou kapav, dapre enn dimoun pa mandate pe rod ralanti internet. Ki manier nou kapav ekout bann zafer koumsa? Non, mo, se bann pratik ki fer pou gard le pouvwar a tou pri. Wi, non, me mo explik ou enn zafer kouma sistem la marse, dapre seki inn prezante devan Lakour Siprem, dan le ka ki mo'nn dir ou, kot mo ti reprezant enn klian, kot ladan, inn explike bien. Ou kone, kan ou pe koz enn server de sa kapasite la, sa fourniser izraelien la, li, li pe fourni enn zafer ki state of the art, right? Enn kapasite memwar extraordiner, ki kapav record tou konversasion dan Moris. Kan ou pe dir, pe al ekout intel, pe al ekout intel, boukou Morisien, mo zwenn, li dir, "E, mo telefonn tap, e, pe ekout mwa, et cetera, et cetera." Pa pe ekout li. Li pe record an permanans. Parey kouma dir, enn kamera Safe City pe record zimaz 24/7, e tou zimaz pe rant lor server. Se exakteman sa ki zot pe fer avek bann ekout telefonik. Sa ki mo pe montre ou ki kantite danzere li ete. Sa 1.2 milion dimoun ki ena dan Moris la, la. Tou konversasion pe res recorded 24/7. Pena dimoun ki pe trap ekouter, pe ekoute la. Se le sistem, le server, se laparey ki pe record tou dimoun dan Moris an permanans. E se sa ki fer li vinn extrememan grav. E aster, kan zot al kone, alon dir, Misie Sewpaul ti zwenn Misie Bodha tel zour, tel ler, lerla zot pou dir, bon, be, nou get enn kou, ki li ti pe koze, ki li ti koze sa zour la, so lavey, pe konpran la? Lerla zot pou ale, zot pou al retrieve sa linformasion la, e e zot pa lekout ki ou'nn koze. Ofet, la, seki se pa, wi, ofet, finn ena enn political selective editing. Wi, me pli grav ke sa, sa ki fer. Mwa, mo get li andeor le kad politik la, mo dir ou bann ransegnman ki ou zournalis mem inn gagne, ek bann linformasion ki ti pibliye dan Défi Média. Me ti pe servi bann lapolis, bann dimoun ki ti pe travay laba la, ena laba sou lepok Ramgoolam, zot ankor laba. Ena Jugnauth inn mete apre. Me selman, zot ti pe servi sa pou bann bezwin personel, zot pe ekout bookmaker pou kone lor ki seval pou al zwe. Zot pe ekout 35 lot dimoun. Zot go rogue. Zordi sa misie Moustas la, se enn dimoun ki ti pe travay dan le sistem, ki'nn record tou sa bann konversasion ki'nn record la, e inn donn sa bann dimoun politisien pou servi dan manier ki'nn servi dan enn eleksion zeneral, a 15 zour de eleksion zeneral, ou pe gagn bann zafer ki pe eklate koumsa. Akoz samem ki mo pe dir, Morisien kapav pe gagn bon pou tande ki misie Moustas pe dir. Me seki mwa, mo pe fer ou konpran, se Premie Minis enn pei, se enn rol extrememan inportan, ki kan ou vinn Premie Minis enn pei, be ou bizin konn safeguard ledrwa de ou bann sitwayin, e non pa ou al bafwe drwa bann sitwayin la oumem. Pa ou ki ou ale, ou al met enn bann sistem ki ou pe ekout dimoun an permanans, ki dime ou kapav, ou kone, fer seki ou anvi avek sa pouvwar ki ou'nn gagne kom Premie Minis la. Kifer lalwa dir ki bizin al devan enn ziz? Kifer lalwa dir bizin gagn lord enn ziz? Se parski inn deside dan enn demokrasi ki pa donn sa pouvwar la enn Premie Minis. Si napa, ti pou pas enn lalwa pou dir, be Prime Minister shall, li, li dir ekout dimoun, li, li dir al tape, al sirveye. Me li pa gagn drwa. Se enn pouvwar ki lakonstitision pa'nn donn li, ki Navin, ki Pravin pa'nn donn zot. E zot, zot pe servi li pou zot bann bezwin, biensir, kouma Nando dir, pou bann bezwin politik. Me odela de sa, ena tout form dabi. Ena tout form dabi. E Ramgoolam enn gran manter kan li pe vinn dir ou kouma ki li respekte lavi prive de sitwayin. Zame mo tann enn pli gro mansonz ki sa. E mo pa kone si bann sitwayin morisien pou ankor krwar li pou remet li laba, parski si ou fer sa, be ou asim, mo dir ou napa mor kouyon. Donk vwala, mo panse ki nou'nn ase koz lor la, hein. Donk, ou'nn amenn prev, ou'nn amenn evidans pou montre ki aste sa bann kalite lekipman la. Wi. Hein? Donk, me de la ou pe dir ki sa bann la pe ekoute, ki sa pe ekoute. Donk, vwala. Sa, se dimoun ki pou fer zot prop konklizion. Sinon, Roshi Bhadain, kanpagn kouma pe deroule? Nou res tre pe de tan avan la sintez de linfo. Mo prefer les Nando koze parski mo'nn tro pran lantenn. Nou pou partaz tou egalman, me les Nando. Bon, premierman, mo pa'nn met timer, hein, parski nou sipoze met timer, me non, premierman, mo ti a kontan dir ki ena enn kanpagn lor terin, se enn kiksoz, kanpagn dan media, se enn lot kiksoz. E lor la, Roshi pou dakor avek mwa, kamarad Rama pou dakor avek mwa. Nou ena enn, kouma mo pou dir sa, enn kondision sistematik ki, ou a dire, bizin ena enn eleksion bipoler. Dan lakanpagn mediatik, dan le radio, dan lapres, tousa, nou, ou a dire, nou pe bizin perpetie sa sistem ki nou ena depi 67, ki ena de kan. E ki, letan, azordi, nou kontan ou'nn invit nou. Me mwa, depi enn bout letan, e kamarad Roshi, Rama, tousa, nou pe dir ki ena enn kiksoz fondamantal inn arive, e li pa selman a Moris, me osi a lexteryer. Se ki bann parti tradisionel nepli ena sa following ki zot ti ena inkondisionel kouma avan. E ki mazorite de lapopilasion azordi, ki li an Angleter, ki an Frans, ki li an Moris, sa mazorite de lapopilasion la, li ena enn disernman azordi, li lir, li ekoute, li pa side inkondisionelman otour d'enn blok. Mo kontan ou'nn koz blok. Apre ou'nn dir koumsa, ena osi enn trwaziem blok. Mersi pou sa. Nou pa la trwaziem fors, nou. Nou nom la nouvel fors. Absoliman. Parski nou enn dinamik. Nou pa, kouma Ramgoolam pe dir kouma, se pa enn dinamik de riptir, tranzision, tousala, non. Nou, nou enn mouvans, nou. Mwa, mo'nn vini, mo'nn sorti, mo pe fer enn travay, apre mwa, Roshi pe fer travay la, mo pou la pou kelke tan, Roshi pou kontigne, sa nouvel zenerasion la pou kontigne, e sa nouvel zenerasion la, li pe amenn enn kanpagn ki konpletman diferan lor terin. Azordi, ou pena bann groupman, ou pena baz, ou ena inpe reynion, tou kalm, ena enn kalm pla ki inkiet dimoun. Me tou dimoun pe dir ou enn sel kiksoz ou bizin fer, ou bizin fer port-a-port, li anvi trouv ou. Li anvi trouve ki ou enn kandida de proximite, li anvi challenge ou, li anvi interpel ou. Se mwa ena enn zafer, Nando Bodha. Alor, pou retourn, mo pou terminn lor sa zafer bipoler la, tou sa bann observater la, zot tou le a tou pri. E la, tou dimoun dakor ki, depi se trwa, kat dernie zane, sistematikman, enn mazorite de dimoun indesi. Li pe rod enn kiksoz. E nou, nou pe koz ek sa bann dimoun la. Nou pa pe koz bann dimoun ki, ou va dir, zot die hard Ramgoolam pou X rezon, parski sipa zot inn zwir avek Ramgoolam, ouswa die hard avek MSM, parski zot finn bann tiatwa, ouswa zot inn gagn bann lavantaz. Nou, nou pe adres nou a enn nouvel mouvans. Nou pe dir dimoun ki ena enn kiksoz fondamantal. Lerla mo, se sa nou kanpagn. Nando Bodha, selman ena enn kiksoz ki enn tipe kontradiktwar dan seki ou pe dir mwa, hein, e la boukou dimoun, parski mo pe trouve deza lor bann komanter Facebook, et cetera, bann la dir mwa Nando Bodha tre mal plase pou vinn koz lor nouvel mouvans, parski se enn de bann sinbol establishment sou rezim MSM. Ou get sa. Mwa, sa fe 4 an ki mo pa dan MSM, hein. Ah, dan MSM azordi. Ena enn lot zafer, se ki, ti ena Sir Anerood Jugnauth, ti ena enn lekol MMM, ti ena enn sistem kot ti ena le Konsey de Minis, kot ti respekte, kot ti ena enn komite santral, ti ena biro politik, me azordi, se sa zafer fenomenn lakwizinn la ki finn fer nou revolte. Parski se enn mainmiz mafie lor enn sistem. Servi le mo kadnase dan le pase. Bon, seki mo ti dir, aster mo pe dir enn lot zafer, be swiv mo track record. Mwa, mo finn enn dimoun ki finn, mo finn dan plizier gouvernman, mo finn gagn zafer avek Paul Bérenger, mo'nn gagn zafer avek Ramgoolam. Be kan mo'nn get, swiv mo parkour, e ki mwa, mo dan sa establishment la, mo finn ena, kan ou dan enn gouvernman, ou ena collective responsibility, nou asime collective responsibility, me ena enn moman done, kot ou bizin fer larevolision ou mem. Larevolision, parski lepei inn sanze. Ou bizin sanze avek lepei. Lepei inn sanze, lasosiete inn sanze, lamodernite. Savedir lakestion pou mwa se, mo ti ena enn swa tre sinp. Swa mo asiz avek Paul Bérenger, avek Ramgoolam, enn kote, ouswa mo asiz ek Roshi, ouswa mo asiz avek sa nouvel zenerasion la. Se enn swa sa. E pou mwa, le swa ete tre, tre kler. Parski mo panse ki, mo kontan ki alafin de mo karyer, mo trouv mwa dan sa dinamik de revolision ki mo ti ena kan mo ti pe al Kolez Royal, nou gagn kout gaz. Alor, pou mwa, sete extrememan inportan. Sinon, azordi, mo ti dir mwa, mo ti dekrir, mo dekrir le MSM dan enn mo hindi ki vedir narak. Savedir ki se vreman kiksoz ki pouri. Mo ti koz loder de lamor. Alor, azordi, ena Enn lanfer. Enn lanfer. Azordi, mo kontan, Roshi ti dir enn zafer. Dan parlman, li ti dir, li pa dan lakwizinn. Parski mo ti dir mwa, Roshi Badin ti dir ki mo pa dan lakwizinn. Sherry Singh, mo ti dir li dan lakwizinn, parski mo ti dan salon. Parski zame mo ti dan sa masinn de magouy la. Parski ou revolte avek sa. Ou pa kapav, kan ou ena pouvwar, ou bizin fer bon kiksoz. Alor, mo retourn lor seki mo ti pe dir, sa batay a de la, a trwa la. Mo pe dir ki ena enn fenomenn pe leve. Si mo kapav dir enn zafer, Nando, ou kone, boukou dimoun met komanter, dir ki mwa ek Nando ti dan MSM, et cetera. Exactement. E, ofet, se sa ki Nando pe reponn la. Me mo anvi zis, kouma dir, tou dimoun rapel bien. Apre MSM, nou ena ansam dan Lespwar, dan Lantant de Lespwar. Kisannla ti ena ansam ek Roshi Badin ek Nando Bodha? Ti ena Paul Raymond Bérenger avek Xavier-Luc Duval. E kot lavi Xavier-Luc Duval zordi? Ek Jugnauth. Kot Paul Raymond Bérenger zordi? Ek Ramgoolam. Me kisannla ki tret la? Kisannla ki ena al ek Ramgoolam? Kisannla res genuine? Kisannla res genuine? Nou ki res genuine. Kisannla aster la ki pe al lager pou tou sa bann indesi la, pou tou sa bann zenn la, pou tou bann dimoun ki nepli oule ni tiatwa, ni tiamtia? Alor, si enn boug kouma Xavier-Luc Duval, ki mo etone, ziska zordi mo pa le krwar li fer sa, hein, fran tou. 4 an, ou pe poz kestion, ou pe dir boug la pa bon, ou pe koz koze Padayachy, ou pe koz koze Jagutpal, ou pe koz koze tou sa gouvernman la net, e apre, kan eleksion vini, ou al ek Jugnauth. Me eski dimoun pou fer konfians a lalians Duval-Jugnauth la? De lot kote, Paul Raymond Bérenger, tou sa dezene dan Suffren, koze, konferans de pres, hein? Koup mwa. Wi. Enn zour. Li dir koup li, li pa pou al ek Ramgoolam. Enn zour. Wi. Enn zour Ramgoolam pa kapav vinn Premie Minis. Koup mo likou. Koup so likou, enn zour osi Ramgoolam pa kapav vinn Premie Minis. Se seki Paul Bérenger dir. Bérenger dir li, Bhagwan dir li pou bwar lizol. Bhagwan dir li pou bwar lizol si fer lalians ek sa. Me zordi, zot pe aksepte enn seri sign ki pe vinn ansam. Pa sa Paul Raymond Bérenger mem ki ti refiz zwenn seri sign kan li ti sorti? Mwa osi, mo'nn refize. Dan L'Entente de l'Espoir, ti koze sa. Wi. Nou ti ansam. Me se sa de la ki'nn fer tret ar lapopilasion. Bérenger ek Duval, inn al ek Jugnauth, inn al ek Ramgoolam. Nou, nou ena enn konstan. Reform Party finn ena enn konstan. Ofet, la, seki rezwenn nou la, se ki nou genuine e nou konstan e nou amenn touzour enn laliny drwat. E vwala, donk, atann, si ou permet mwa, avan nou termine, mo ti anvi servi ou plato pou dir enn zafer. Ena bann propo ki mo'nn tenir dan le meeting lot zour, kan mo ti anvi explik lor nou bann reform sur ladrog, nou pa'nn resi koz sa zordi. Nou'nn resi koz Misie Moustache, me ena bann propo ki mo ti tenir kan mo'nn koz lor Karen Foo Kune. Mo anvi servi ou lemision pou dir ki mo pe retir tou bann propo ki mo ti tenir. E osi, mo anvi dir ou koumsa ki, kone pli bon zwer foutbol ki ou kapav kone. Parfwa li si li rate, li rat enn boul. Mo'nn rate enn kou. Se tou. Vwala, mo ti ena sa kestion la lor mo lalis, Roshi Badin, donk nou pas sa kap la. Mersi. E donk, vwala, Roshi Badin retir so mo alegar de Karen Foo Kune. Donk, ceci dit, tout à son honneur. Tout à son honneur, voilà. Donc, voilà, Roshi Badin, le message est passé. E nou, nou fer enn poz pou nou al ekout la synthèse de l'info e mo dir Anoop Dookia, sorry, mo pe donn li lantenn avek kelke minit de retar. Élections générales 2024, au cœur de la campagne. Shop, eat, play and win avec Tribeca Mall. Jusqu'au 31 octobre, tentez votre chance de remporter les prix incroyables. Tribeca Big Jackpot, c'est jusqu'à 12 prix à gagner, dont un bon d'achat de 2 millions de roupies, de 1 million de roupies et un voyage pour deux à Jeddah pour la Formule 1. Imaginez, avec 2 millions de roupies à être utilisés sur une année, vous pouvez transformer votre maison, couvrir vos courses mensuelles ou même acheter une voiture. Pour participer, simple, chaque achat de 1000 roupies vous donne une entrée pour le Big Jackpot. Tribeca Mall, a mall like no other. De l'info avec Anoop Dookia. Bonsoir Anoop. Bonsoir Prem, bonsoir zot tou. L'Alliance du Changement inn devwal so manifest elektoral avek 25 mezir for azordi, parmi kreasion enn fon de soutien de 10 miliar roupi pou stabiliz pri bann prodwi de baz, enn bes pri karbiran, pri medikaman ek bann bon dasa pou bann medikaman indisponib dan bann sant de sante piblik. Lot promes, pansion vieyes ek bann lezot alokasion sosial pou ogmante progresivman pou atenn enn minimum 21 500 roupi pandan enn evantiel manda. Proteksion lanvironnman, lalit kont lakoripsion ek konba kont trafik ladrog figir osi dan sa manifest elektoral la. Nou fer lepwin avek Harissa Pirali e Kevish Luximon. Enn fon 10 miliar roupi pou ed bann Morisien fer fas kou de lavi. Sa kas la pou servi pou stabiliz bann pri bann prodwi de baz. Navin Ramgoolam finn osi donn garanti pou pansion vieyes, invalid ek bann lezot alokasion sosial pou progresivman revi alaos pou ariv ziska enn minimum 21 500 roupi dan zot manda. Enn one-off payment anrezistreman lor bann veikil nef, pri lesans, diesel, elektrisite ek medikaman pou bese. L'Alliance du Changement pe osi ofer meyer pri lor bann medikaman ki pa gagne dan bann sant de sante piblik, bann tretman aletranze pou totalman kouver par Leta si sa bann swin la pa disponib a Moris, bann lopital rezional pou ena enn init pou diabet ek bann swin pou lipie. Navin Ramgoolam inn osi propoz retour trwa credits pou admision an grad 12. Lalians Sanzman promet osi pou fer relans organizasion lekours ipik, reorganizasion lepor, laeropor ek Air Mauritius. Zot inn osi promet abolir 150 roupi MBC ek bann chaîne televizion prive, pou osi aranz enn sal de konser ek transform enn stad de foot an lie de konser. L'Alliance du Changement propoz osi eleksion prezidan de la Repiblik par enn kolez elektoral ek Speaker Lasanble Nasional, ek pou osi ranplas FCC ek l'ADSU. Navin Ramgoolam dir ki sa manifest elektoral la, li enn langazman ver lavenir. An konferans de pres gramatin, li dir ki restorasion lekonomi di pei parmi priorite. Lider L'Alliance du Changement finn osi donn lareplik a Pravind Jugnauth konsernan kont labank deor, propo ki finn rekeyir par Arissa Pirali. Mo'nn tann sa bann foste la avan. Li rod fer krwar mo ena gro gro kont deor. Mo poz enn sel kestion. Eski li ena enn kont Hong Kong? Eski li ena enn kont Singapour? Eski li, li ena enn kont Dubai? Dir li reponn. Mwa, mo kapav dir ar asterla, mo pena okenn kont, apar kan mo ti travay Langleter kom medsin. Se tou. E Navin Ramgoolam finn osi anonse ki Shakeel Mohamed pou vinn nimero 3 dan enn evantiel gouvernman L'Alliance du Changement. Shakeel Mohamed dir ki pos nimero 3, li pa selman enn sif, me li asosie avek boukou responsabilite e ki travay dekip li inportan. Li o mikro Arissa Pirali. Beaucoup de responsabilités. Ce n'est pas simplement un chiffre, mais c'est aussi un gage de confiance ki bizin swivi d'enn gros responsabilite e enn travay ke sa demann. Mo kone ke lapopilasion pe atann boukou de sanzman an profonder. Mo kone ke lapopilasion morisien e morisienn, e mem seki sont à l'extérieur de l'île Maurice, pe atann ke l'île Maurice kapav retrouv so kouler, retrouv so linite, retrouv so liberte, e ki ena bann sanzman fondamantal dan lafason ke le pei opere. E sa, mo santi osi se pwa sur lepol. Ofet, Navin Ramgoolam ena rezon, se li ki deside. Se la prerogativ du lider de Lalians e evantielman tou bann pos ministeriel, se osi la prerogativ du prosin Premie Minis ki va et Dr Navin Ramgoolam. La, seki pli inportan, se le travay dekip. Se sa linportan. Trwa sispe finn arete apre ki enn group dimoun finn tenir bann propo insiltan alegar minis sortan Mahen Seeruttun yer lor enn reynion dan Gros Billot. Zot inn inkilpe de rogue and vagabond dan lakour Mahebourg ek zot inn large lor kosion. Kontakte, Mahen Seeruttun pe montre didwa so bann adverser. Li o mikro Nabiha Mouraja. Dans tous les cas, c'était quelques individus orchestrés par bann adverser pou vinn kre dezord dan enn reynion avek bann aktivis. E pou mwa, mo kondann se zanr de akt. E li malere ki, hein, ki zordi, bann adverser gagn rekour a laviolans, enn sign de febles. Mo panse ki apre nou kongre de dimans dernie, finn montre ki zot terin glise konpletman. E zot la, zot pe rant enn, kouma dir, dan laviolans. E mo rapel, mo ti toultan dir ki nou bizin, nou tou travay dan ladisiplinn, dan lekalm. Me malerezman la, nou trouv ladverser inn koumans fer ot soz. Zordi aswar, dan lemision Soirée de campagne lor Télé Plus, apartir 20 er, enn deba ant Dorine Chakori, minis sortan Komers ek Proteksion de Konsomater, kandidat de Lalians Lepep pou prosenn eleksion zeneral, ek Jyoti Jeetun, kandidat de Lalians du Changement. Deba pou port lor bann manifest elektoral pou sa de blok politik la. Parmi bann gran tem ki pou aborde, pouvwar dasa, konba kont ladrog, efisians ekonomik e energetik, gouvernans ek indepandans de bann institision, enn deba ki pou arbitre par Nawaz Noorbux. Randevou apartir 20 er lor Télé Plus ek lor paz Défi Média lor Facebook. Epi deor, l'ONU finn tir enn rapor danket zordi kot linn koz lor lanpler bann violans sexiel dan Soudan, linn kalifie sa de stipefian. Vwala pou Sintez. Mersi ou finn swiv li. Lemision Au cœur de la campagne pe kontigne avek Prem Siopol ek so bann invite. Prosin pwin lor laktialite, li pou a 19 er, zournal angle. Spice and flavors. with love, spice and flavors. Freshness flavors. Oui, je fais un long trajet tous les jours pour aller au boulot. Alors avec Total Excellium, je consomme moins d'essence, je fais plus d'économies avec ma longue route que je fais tous les jours. Ça émet moins de CO2, donc je protège la planète. Et ça protège mon moteur, donc ma voiture, elle est en bon état plus longtemps. Donc c'est un win-win situation pour la planète et pour moi. Ça fait longtemps que je dis à ma famille et mes amis de venir faire le plein chez Total. Générales 2024, au cœur de la campagne. Voilà, bienvenue de retour à sa lemision Au cœur de la campagne la, kot zordi nou pe resevwar de lider de Linion Reform, Linion Reform ki pe propoz enn alternans a sa de gro blok politik la. Donk, avan lapoz, nou ti pe koz avek Nando Bodha, nou ti pe koz lor kanpagn ki pe deroule. Mo dir koumsa ki bizin arete ek sa zafer bipolarizasion la, enn. Dezieman, ena plis ki lamwatie dimoun pe rod enn mouvans, enn nouvo kiksoz, enn inovasion, enn nouvo politik, enn nouvo lekip, e se nou ki inkarn sa. Pou sa rezon la, mo dir koumsa, dayer Rama Valayden inn dir li, be, li kler zordi ki le MSM, mo gagn linpresion le MSM, ou rapel ti ena enn kanpagn an 95, ti dir Jugnauth ke ont. Li dir koumsa so ler inn vini. E Pravind Jugnauth, so ler inn vini, li pe ale li. E nou, nou pe dir, be, bizin donn nou sa plas. Zordi mo trouv Travayis inn, avek MMM, inn prezant zot, sa, zot manifes. Nou, depi komie tan, kamarad Reform, li, depi komie tan inn prezant so bann mezir. Nou, nou prezant nou bann mezir depi telman lontan. Nou ti koz lor Premie Minis de manda, nou koz lor, par exanp, nou koz lor 1000 lorea, nou koz lor housewife allowance, tousa. Zis mo ti a kontan dir ki, si ena enn deba pou fer, bizin nou bizin parti. Dayer, nou bizin partisip dan sa deba la. Dayer, Rama Valayden, inn ekrir bann radio. Inn dir koumsa, fer enn deba. Nou, ena Roshi, ena mwa, ena Rama, lot kote ena Bérenger, ena Ramgoolam, ena Pravind Jugnauth, nou dakor pou vini divan lepep, pou vinn dir, be, vwala lasitiasion, kisannla responsab de sa pei la kot linn arive azordi, e ki nou anvi fer sa pei la vini, ki nou anvi fer sa pei la respire, nou anvi pou amenn sa pei la enn lot dimansion, e fer ki tou sa bann zenes ki pe anvi kit sa pei la, pa kit sa pei la, redonn a Lil Moris se lettre de noblesse an term de demokrasi e enn zoli pei. Nou pe dimann sa deba la. Me an mem tan, Nando Bodha, ou pou dakor, mwa, e mo poz sa kestion a Roshi Badin osi. Get sa, nou sistem first past the post. Se pa mwa ki dir sa, hein, dan Ansiklopedi Britannica, inn ekrir sa, ki extrememan difisil pou bann ti parti. Bon, mintnan zot enn gro parti, ena kanmem 10 parti inn vinn ansam, reisi fer enn breakthrough, kouma dir, hein. Ok, zot ena bann gro tet dafis, hein, ou enn gran personalite, Roshi Badin, enn dimoun ki karismatik, ena Rama Valayden osi, ki ena enn bon pwa elektoral, ena Patrick Bellecourt, et cetera. Me an deor sa bann dimoun la, zot met 60 kandida, me eski tou dimoun zordi ena bann sans? Mo dir brievman, lerla mo pou les laparol a Roshi Badin. Ou get sa lekip ki nou'nn prezante la. Nou ena 14 madam, ena sink madam ki ena enn doktora ladan. Nou get tou sa bann nouvo zenerasion ki nou pe amene. Mwa, mo'nn vini, ek Rama inn vini, e Roshi pou kontigne. Nou pe anvi amenn sa lekip ki pou fer dime, dime li pou pran avek so konpetans e so integrite, li kapav pran destin sa pei la. Se sa ki nou pe dir nou. Alor, sa zafer first past the post. First past the post, li kapav zwe dan tou direksion sa, hein. Mo donn ou enn exanp. An 2019, MSM inn gagne, inn gagn apepre 10 siez, petet avek 5000 vot. Me sa 105 000 vot la, li ti pou perdi sa 10 siez la, li pa gagn gouvernman. Donk, first past the post, nou pa per, nou, okontrer, nou panse ki first past the post, you can win by the neck. We can. Exactement. Se ki nou bizin, nou, ki zour eleksion, nou ariv dan bi avan. Se sa ki nou bizin, nou. Nou pa bizin pe sipa depi sa ye, tou sa bann, kouma nou dir sa, tou sa sistem la, nou. Nou, nou le ki zour eleksion, le kandida de Reform avek Linion Moris, Linion Reform, sa bann kandida, zot gagne by the neck. Se sa, nou pa le sa enn lavans, se pa ki zafer nou. E mo panse nou pou terminn tre for, hein, la dynamique du changement. Ki zafer fer zot dir sa, Roshi Badin? Parski, ok, non, ou mo kapav konpran. Ou'nn gagn 6000 vwa dernie eleksion, mo kapav konpran. 6928. 6928. Me ou bann lezot kandida ki ou'nn mete dan bann lezot sirkonskripsion. Non, me dernie fwa nou pa ti ankor pre. Dernie fwa Reform Party ti ena 2 an. Aster la, nou ena 7 an. An atandan, nou'nn lager eleksion vilazwaz, nou gagn, dan nimero 20, nou gagn sa eleksion vilazwaz pou Albion, pou, kouma sa apel, Petite Rivière, nou ena nou bann reprezantan, prezidan vilaz, et cetera. Me se enn progresion, nou'nn progrese. E se larezon ki fer, a enn sertin moman done, mo ti pe anvi, mo'nn explik li deza, mo ti pe anvi al tousel avek 60 kandida. E apre, lerla, mo'nn vinn dir, non, me kan mo'nn get seki pe arive, e kouma bann la servi larzan, e kouma bann la pe aste dimoun, tousa, nou ti kapav retrouv nou nomination day ki ena dimoun pa'nn vini. Nou ti kapav retrouv nou apre nomination day ki dimoun inn tir zot kandidatir, ler ki nou ti pou fer. E nou ti bizin vinn solid, mo'nn dir, mo'nn met delo dan mo divin, mo'nn dir ki nou'nn aksepte tone down avek boukou dimilite pou aksepte ki bizin dan enn gran lekip pou kapav bat sa de la. E nou'nn fer li. E ena dimoun met komanter, mo trouve zot pe dir ki mo ti dir, ou ti dir, pa kapav ena de kapitenn, de kapitenn lor enn bato. Me les mo dir ou, pena de kapitenn lor enn bato. Ou ena de mitan. Ena enn kapitenn premie mitan, ena enn kapitenn deziem mitan. Kouma ou pe trouv de kapitenn lor enn bato? Mo pa kone kifer dimoun met sa kalite komanter la. Parski ou get foutbol. Si enn lekip pe zwe, ena enn kapitenn. Ena so armband lor so lame. Ena enn substitution half time, enn lot ki kapitenn deziem mitan. Be li ki met sa kapitenn la lor so armband. Be pena de kapitenn at any one point in time. Ena enn kapitenn pou de mitan. Se tou. Alor, pou revenir a seki ou pe dir, e, kone, mo kapav poz enn kestion avek ou permision? Wi, enn kestion a kisannla, mwa? A ou, e atraver ou a lapopilasion. Ok. Me ki arive si pena Linion Reform? Ki arive si pena... Ki arive la pou sa 5 an ki vini la, si pena Linion Reform? Mo pa sipoze fer pronostik. Non, non, me li scary, li fer gagn per. Wi. Ou ferm ou lizie, ou reflesi, ninport ki sitwayin ki pe ekout mwa la, fer koumadir nou, nou pa la, ou ena zis Jugnauth ek Ramgoolam, kouma finn arive pandan enn demi siek, e la, Jugnauth ale, Ramgoolam revini. Premierman, mazinn enn zafer. Eski sa gouvernman Jugnauth, Ramgoolam, Bérenger e Ashok Subron pou stab? Eski zot pou kapav roul enn pei? Pa kone konbien militan pou eli, konbien travayis pou eli, oubien sa. Me mem avek mo kamarad Ashok ladan, me so bann prinsip, so bann fason de voir lesoz ti diferan net. Mo bizin dir diametralman opoze avek seki Navin Ramgoolam ti fer oubien bann lezot. Me kouma zordi, zot desid pou zot osi, alon dir, met dilo dan zot divin, al laba. Me eski zot kapav travay ansam? Nou, nou kre enn lekip, seki Nando pe dir, avek, mansionn nou la, ena Sylvia Edouard, PhD, ena Nina Ramdeni, ena Daniella Police, tou sa bann dimoun ki ena bann doktora. Nou ena telman de profesionel, d'intelektiel, José Moy, avoka, Kailash Trilochun, avoka, Cliff Grenade, avoka, Rama Valayden, nou ena ansien rekter Collège Royal Port-Louis. Nou ena konbien dimoun dan sa lekip la, si ou konpar li like for like, me nou lekip boukou pli bon ki, ke se swa lekip de Jugnauth, ki dan nimero 20. Zot met enn boug, Bivens ki ti nou dimoun dan Reform, ki mo ti donn tiket dernie fwa, zot dir, me dimoun ti vot ar Roshi Bhadain. Dan nimero 20, tou dimoun akse kont Roshi Bhadain. Ke se swa PMSD, ke se swa MSM, ke se swa MMM, ke se swa Bruno Laurette, ke se swa tou sa bann lekip la, zot tou, fode Roshi pa eli. Lom a abat. Lom a abat pou zot. Pa fer nanye, mo pa kone kifer zot tou kontan mwa kouma. Mo trouv Gérard Sanspeur tou pe ekrir lor mwa aster. Mo krwar li isi, li pe rev mwa aswar. Mo pa kone si pa sa rev ouswa kosmar li gagn. Me anyway, li fer li. Me tou sela, se parski fode Roshi Bhadain pa rant dan parlman. Me kisannla mo defann? Mo pe defann ti dimoun, mo pe defann lepep, mo pe defann lapopilasion morisienn. E kisannla profit si Roshi Bhadain pa dan parlman? Kisannla? Be mafia. Tou sa bann dimoun ki gravit otour de sa bann mafia la, ki gravit otour de sa bann dimoun ki rod kontrol tou zafer ek zet lafime dan lizie dimoun, anbet dimoun. Sa ki pe arive la, kan mo pe dir dan nimero 20, enn vot pou Rajesh Bhagwan sa fwa la, se enn vot pou Navinchandra Ramgoolam. Eski li fos? Non, li vre. Enn vot pou Foo Kune, enn vot pou Quirin, se enn vot pou Navinchandra Ramgoolam. Se vre. Me konpran bien, eski sa militan la dakor pou sarye sa kofor la, ti 220 milion, aster ek so lintere, ou kone, dolar kan ti sezi laba, ti 35 roupi, dolar vinn 47 roupi. Mazinn konbien kas Ramgoolam gagn anplis. 250 milion, mo dir, militan ki pou al kit sa. Me pli grav, lepep morisien, tou sa dimoun pe met komanter la, bann siporter travayis, MMM, et cetera la. Mo poz enn kestion, eski ou pe dakor blansi sa kas ki enn premie minis ti ena dan so lakaz, ki'nn dekouver dan so lakaz la? Dimoun pa garde 250 milion, enn kar miliar roupi, ou pe gard dan ou lakaz, bann blok dolar. Me sa apel zet lizie dan, sa si lepep aksepte, me kouma mo dir, li pou mor kouyon. Aster deziem zafer, nou dir lor ekout la. Ena dimoun pe dir, Ramgoolam ti dir, li pran marto, li al kraz lekipman. Non, me kisannla pou krwar enn balivern koumsa? Kisannla pou krwar enn nonsens koumsa? E li pe dir ou li, tou so bann zistwar Macarena, ek so tou sali, ek tou seki inn arive, Nandani Soornack, Kotomili, tou sa. Tou dimoun, pou li, dimoun nek bliye, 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 donn li benefis toultan. Me zordi, mo pe dir ou fran, pena nou, bann la gagne, eski gouvernman la, Bérenger Ramgoolam sera stable? Eski Ramgoolam pa pou met MMM deor? Eski dime, Rajesh Bhagwan ki pe dir tou dimoun vote la, eski premie pa limem casualty de Ramgoolam la? Kan, si, mo dir si, mo pa dir kan, mo dir si zot ariv gagn gouvernman, me alon dir nou, nou pa'nn eli, personn pa'nn eli kot nou. Be lerla ki ariv lepep? Lerla ki ariv lapopilasion morisienn? Lerla ki reprezant, kisannla defann ou drwa, kisannla defann ou lintere, ki ou krwar nou pou res fer TikTok avek Angus Road, avek Kistnen Papers, avek tou sa bann zafer la, res explike depi andeor, ouswa vinn lor radio pou explike? Non, nou osi nou ena lavi, nou osi nou ena fami, nou osi nou ena nou letan. Pou nou, Bondie donn nou osi enn sel lavi, kouma tou dimoun. Me bizin aksepte ki chaque chose se fait en son temps. La, nou ena sa Linion Reform la, nou dakor, nou tou vinn ansam, kree enn lekip. Dimoun ti pe dir mwa ou 80 reform e ou 20 reform extraordiner. Me ti pe dir mwa ou pena lekip. Zordi lekip la. E mo'nn dakor, Nando la, mwa mo la, Rama la, tou dimoun la. Me kifer ou pa pou donn nou nou sans? Ou'nn donn Ramgoolam konbien sans? Ou'nn donn Bérenger sans, ou'nn donn Duval sans, ou'nn donn Jugnauth konbien sans? Me kifer ou pa donn nou nou sans? Donn nou nou sans, nou pou fer seki bizin fer pou pei la. E si nou pa fer bien, be ou kapav sanksionn nou laprosenn fwa. Se sa lademokrasi. Mo krwar ena enn zafer ki inportan, se nou pe donn lepep enn swa. E sa gran mas ki, ou va dire, indesi, nou pe donn zot enn swa zordi. E mwa, mo pa pe dir ki nou pou eli, mwa. Mwa, mo pe dir nou pou kapav gagne e azir. Nou tou kone Ramgoolam kom Premie Minis demin ki pou arive. SOKOF, MBC, kontrol, li pou fer inpe dimoun vini, kisannla pou vini depi Langleter, nou kone, kisannla pou vini depi Lafrans, nou kone. So agenda kler. Lot zafer ki mo ti a kontan dir, nou get sa koup Bérenger-Ramgoolam la, 95. Mari viktwar extraordiner, London Boy retourne. 2 an apre, 18 mwa, kase. Zot fer remake, nou ti fer remake e li ti mari per remake, nou, nou ti ladan. Ki ti ariv Bérenger avek Ramgoolam? 9 mwa, parlman ferme. Pou ekrir enn manifes, sa lepok la, zot ti pran 9 mwa. Parski pa ti pe ena ase pouvwar pou donn enn ek lot. Azordi, nou tou kone ki pou arive. Sa reset d'instabilite la. Eski nou kapav ena Ramgoolam ziska 2030? Nando Bodha, mo pa kone, hein. E ou e Roshi, toulede, nou gagn linpresion zot ladverser, se Navin Ramgoolam, Pravind Jugnauth, ki'nn arive. Be Pravind Jugnauth, li'nn fini, se lafin, fin de regn. Taler la, mo dir ou, nobody beats a dead dog. Ou mars lor lari, ou pou trouv enn lisien ki lor lari, li'nn fini ariv dan sitiasion ki pou arive, ou pa pou ale mars lor la. Me dimoun dir nou pe fer le jeu de Jugnauth. Les mo dir ou enn zafer, Jugnauth inn fini perdi eleksion dan tou le 20 sirkonskripsion, manier ki nou, nou pe trouve. E nou ki pe al rivaliz Navinchandra Ramgoolam la. Donk, akoz sa, nou pe koz kont Navinchandra Ramgoolam. Ki sa res 12 zour, 13 zour pou enn eleksion, nou pa bet. Nou pe gete ki pe arive dan lepei. Donk, ou panse se enn match ant Linion Reform ek Lalians? Mo fek dir ou taler la, ki ti pou arive si Linion Reform pa la la, si mwa ek Nando ek tou nou lekip pa la la, be ki ti pou arive? Me Jugnauth perdi li. Me Ramgoolam ti pou gagn by default. Me nou, nou pe anpes enn senario koumsa, be kisannla protez lintere sitwayin? E aster, konpran bien, mo pou dir ou li, fransman, ou ti poz kestion la lor first past the post taler la. Mo donn ou le sif ki mo pa ti resi donn ou taler la. Kone, nou, Jugnauth ti gagn eleksion avek konbien dernie fwa? 37. 37 poursan. E Travayis PMSD ti gagn 34 poursan. 34 poursan. Dakor. MMM ti gagn 18 poursan. 18, 19 par la. Me konpran zafer bien. Kan ou pe get sa eleksion la, sa eleksion la, si li zwe dan mem poursantaz pou ou gagne, ou kone kifer? Parski, premierman, ale, mo pran le sif, hein, ou ena 1 milion dimoun ki pe vote sa, ki elekter sa fwa la, 750 000 pou al vote parski 25 poursan, normalman, li pa vote, hein, ouswa li pa Moris. Ok. Dan sa 750 000 la, ou ena 37 poursan ki Jugnauth ti gagn 269 000. So 269 000, on average, inn erode completely. Zordi. Konbien pwin ou panse li'nn perdi? Li'nn perdi boukou. Mo pa pou al avantir mwa pou dir pa konbien, me li'nn perdi boukou, ki fer ki, avek enn sistem first past the post, li'nn bien, bien difisil pou li elir plis ki 30 personn. Bien difisil. Right? Sa se le gouvernman aktiel. E razoute avek Duval ladan, li'nn vinn ankor pli pir ki seki li ti ete, parski Duval paret kouma enn de bann pli gran tret de listwar. Mintnan, kan ou get lot kote, Travayis MMM, nou, travay ki nou, nou'nn fer avek le indesi, le zenn, bann dimoun ki ena anvi sanz sistem, bann dimoun ki ena anvi nouvo Lil Moris, mo ti avantir mwa pou dir 1 lor 3 alepok. 1 lor 3, ki fer 33 poursan. Indesi. Non, non, bann dimoun ki pa le sa, bann dimoun ki anvi sanz sistem. Hein, sak trwa dimoun ou zwenn dan Moris, enn la ladan li dir, ou kone, mwa, mo anvi sanz zafer la, aster mo nepli anvi kontigne avek Ramgoolam, Jugnauth, mo anvi nouvo, mo anvi sesi, sela. Sa ou gagn li kan ou fer port-a-port, ou gagn li partou, nou lor terin, nou kone. Me alon dir ki Jugnauth, li, li'nn vinn 20 poursan, e de lot kote, Lalians Travayis MMM, li, li vinn 40 poursan. Me li vinn difisil pou nou, si nou bat li aster, ou dakor ar mwa? Se larezon ki fer nou koz kont Navin Ramgoolam, pou fer dimoun konpran ki pa les sa boug la pran pouvwar dan enn fason kot li detase, li ale. Rapel bien ki li'nn fer, konpran bien ki pou arive, get 5 an divan. Sa ki nou pe dir dimoun la, kifer? Parski nou konsian, nou, ki nou pe lager avek enn elektora, nou pa bet, nou pe lager ek enn elektora de apepre 35 % de la popilasion, nou osi, ki sont de not kote. Pe konpran mwa? Me si enn la 20, enn la 40, be difisil pou nou al lager seki inn depas 40. De lot kote, mo pe dir ou fransman, mo pa trouv Jugnauth fer enn remonte. Seki fer ke, zordi, wi, pou reponn a lakestion, se zis Linion Reform ki kapav manz ek Lalians Pena Sanzman. Mo apel sa Lalians San Sanzman ou Lalians Pena Sanzman. Ou pe dir mwa so manifes, mo pe get so manifes, ou trouv sa serye, Prem, ki se a 12 zour de zeleksion ki zot vinn ek enn dokiman, ki zot pe apel enn manifes, kan mo get sa, koumadir inn fer par ChatGPT. Koumadir chatbot ki'nn fer sa, lintelizans ki artifisiel ki'nn al fer zot manifes la. E sa, si komie copy-paste ena. Dan nou bann reform, mo pankor lir zot zistwar la, la. Me dan nou bann reform, kantite zot kopie extraordiner, mem dan program Linion Moris osi. Me, koumadir, ou'nn pran tou seki nou, nou pe fer, ou pe fer enn chatbot, ale al fer enn dokiman ki kapav fer koumsa. Parski zot pa ti ena manifes, pena program. Mo ti a kontan konfirme ki ladverser se Ramgoolam ek Bérenger. Mo poz enn kestion a Ramgoolam. MBC pou sanze ek Ramgoolam? Ladrog so problem pou sanze ek Ramgoolam? Nominasion bann dimoun. Nou, nou pe dir koumsa, nou pou met enn komite de saz avek otorite pou the best person in the right place. Nou pe vinn avek lameritokrasi, sa tousala pou sanze ek Ramgoolam. Bérenger pou deor tre vit, hein, sa li kler sa. Ramgoolam, se enn dimoun ki kontan le pouvwar absoli. Li kontan le pouvwar absoli, dirize de manier absoli, kouma enn monark. E nou tou kone ki pou arive. Nou, nou pe vinn avek bann proze, nou ti kontan dir lepep. Nou pe vinn ek bann propoze. Ki ou pe rod dir mwa, ki ou proze politik, Nando Bodha? Eski ou pe rod dir ki gouvernman pou kase, donk ou pe pozisionn ou pou gouvernman kase? Non, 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 nou pa pe pozisionn pou gouvernman kase, nou pe pozisionn pou gagn gouvernman. Absoliman. Nou le ki met bann kiksoz ki enn Premie Minis pa kapav fer plis ki de manda. Eleksion bizin dan Konstitision. Nou le dir koumsa, nou bann mezir revolisioner, nou dir nou bizin ena 1000 lorea. Ena bann mezir ki reform finn amene ki right of recall. Par exanp, nou, nou dir bizin ena minis de linteryer. Nou, nou dir, par exanp, nou bizin ena enn housewife allowance pou bann madam ki zot lakaz e zot pena le reveni. Nou pe vinn avek bann mezir. Bes lapey minis, depite. Nou pe vinn avek bann mezir revolisioner. Minis, depite. Li pa enn zafer inpe itopik, sa? Non, ki non, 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 look, the tone at the top has to be right. Dan ninport ki lorganizasion, zot pou dir ou koumsa, ki seki pe kaskade depi lao kom le mesaz, lakiltir de sa lorganizasion la, be you have to set the example, kouma nou dir. Nou, nou pa zwiser, nou. Nou, nou pa pe al fer sa pou kas nou, nou pe al fer sa parski nou anvi sanz nou pei, nou anvi enn nouvo Lil Moris. Nou anvi ki vremem sa zenes la res dan sa pei la, nou anvi konbat ladrog, nou anvi amenn sa bann sistem la. Me nou bizin montre ki nou, nou pa pe vinn la parski nou anvi anrisi nou. Se larezon ki fer, li pa itopik. Okontrer, se le pli gran de zexanp. You have to practice what you preach. Ou pe vinn explike ki ou pe bes lapey minis, ou pe bes lapey depite, parski lepep pe soufer, lepep pa pe kapav zwenn de bout, me kouma ou kapav vinn anrisi ou, fer tou sa bann zafer la, kan ou pep ki ou pe servi pe soufer? Parski Roshi inn bien explike pou bann zafer ladrog, ki manier pou konbat sa. Dayer, mo krwar ena enn konferans de pres ki Raman Valanen inn bien prepare. Mo donn enn lexanp. Azordi, nou gagn enn komiser de polis, nou get so konversasion, lafason li pe zer sa, kouma enn sef, enn parin, ofet, hein, mo dir sa. Li ena 13 000 dimoun ki travay, ki polisie sou so responsabilite. Li ena sa galon la. Li ena enn bidze de 14 miliar. Ladesou, ena 300 dimoun, so bidze 300 milion. Me ki lager kont ladrog ou pou fer? Me nou, nou pou sanz sa, nou pou miltipliye sa par 10. Nou anvi azir. Nou anvi azir konkretman, nou dir du jour au lendemain, ena bann mezir prinsipal ki nou pou pran. E nou pa le zisteman kouma, wi, ti pou dir enn ti zafer, les mo permet mwa dir enn ti zafer. Parski ki fer nou dir ki Pravind Jugnauth dezespere. Ou kone ki so kanpagn, dernie kanpagn la, pe al get bann dimoun lakaz par lakaz, pe dir zot koumsa, get sa, pe fer enn kontab la. Konbien zanfan ou ena? Be, nou pou donn ou tan. Savedir pe fer pou sak lakaz, konbien kas pou gagne si Jugnauth eli. Apre dir ou koumsa, mo tann dir pe koz enn posibilite de 14em mwa la. Alor dir ou koumsa, dan ou fami la, abe kan nou miltipliye tan zanfan, nou miltipliye tel, tel, tel skim, ou kas ariv, ou voucher ariv tan. Me si ou vot Pravind Jugnauth, li pou ariv. Se sa lakanpagn, se enn kanpagn dezespere ki Pravind Jugnauth pe amene. Lakoz sa nou dir ki Pravind Jugnauth, azordi, is out. E pou nou, bizin dir dimoun ki danze Ramgoolam ek Bérenger reprezante, e si Ramgoolam e Sir Singh al ansam, be ankor pir, konsernan tou sa bann zafer ekout la. Wi, me selman, ena enn zafer osi, bann, ou ase bold dan ou lapros, hein, mo trouve bann zafer ki ou ekrir, bann zafer ki ou dir, avek boukou konviksion dayer, me ou pran bann gro risk, Roshi Bhadain. Eski sa, par exanp, aster la, vini vinn anons, par exanp, depenalizasion, se enn kiksoz ki ou trouv li timely, eski... Me absoliman, nou travay lor la depi 5 an. Les mo explik ou enn zafer. Kone kan nou pe marse, mo pa kone, se pa mo, lor mo portab, mo ti kapav lir enn zafer ki enn dimoun inn avoy mwa zordi, enn garson, de garson, enn dan Gro Kayou, inn mor 27 an, avek enn lot ki dan Lenor, ki zot inn avoy mwa enn mesaz zis pou dir mwa, mo vinn ek lir sa ar ou, lerla ou pou konpran ki vedir kanabis sintetik e ki pe arive dan nou pei e kifer ou oblize al dan sa sime depenalizasion pou les dimoun plant seki ete. Mo'nn ekout Nawaz osi ki'nn dir yer, hein, li'nn donn so lopinion. Mo pena problem ar so lopinion. Me selman li bizin konpran ki pe arive dan pei la. E mo kapav dir ou sa mesaz la, zordi gramatin kan mo gagn sa. E dimoun la dir mwa, li, mo lir li, ou si ou permet mwa. Li dir, mo ti al fer lapriyer dan enn lanterman dan Lenor, enn zenn garson 24 an finn kit sa lemond la. Kan ou tann so mama pe plere, li pe dir, get mama la ki dir, "Mo zoli garson, to papa finn mor, to ti ena 1 an. Mo finn trime toutlong mo lavi pou fer twa vinn enn zom. Zordi, mo zoli garson, to pe kit to mama, to pe ale, ki mo pou fer? Mo tousel lor sa later la aster." Sintetik. Me si sa pa interpel ou, antan ki enn politisien ou antan ki enn dimoun ki pe roul enn pei, be savedir ou pena a ker lintere di pep. Sertennman, hein, piske nou pe donn lopinion, mo osi mo permet mwa donn lopinion, mo panse ki li tre pertinan gagn enn deba koumsa dan Moris zordi. Efektivman, nou pe dir nou bizin trouv enn solision a la morisienn. Nou bizin trouv enn solision a la morisienn. Se la, si ou permet mwa, nek explik sa enn kou, hein, seki mo'nn dir lor depenalizasion la, parski boukou dimoun met enn ta komanter, ena pe gagn li right, ena pe gagn li wrong. Nou'nn dir sink zafer. Premie zafer nou'nn dir, get sa. E se sa ki konbat ladrog dan Moris. Premie, nou'nn dir, ou kone kan nou marse lor terin, nou trouve dan Coromandel, kot Mediclinic, ena lekol, bann paran al kit zanfan, lake metadone. Kan nou al dan Mont Rose, ou pou trouve lor larout prizon, la, kot ena Brown Sequard, tousala, ankor lake metadone. Dan enn kartie, de lot kote, rezidansiel. Dimoun pe dir, "Ou arete." Aster dan bann pei kouma Langleter, zot vinn ek enn zafer ki apel Buvidal pou bann dimoun ki soufer de, bann konsomater de eroin, hein, bann opiates. La, seki arive, li dir ou koumsa la, ki ou fer enn pikir enn fwa par mwa, aster si ou enn high consumer, enn fwa par semenn, e ou bann resepter ki ou ena, li nepli rekonet eroin. Mem si enn dimoun la, li pran eroin, li pa pou gagn, kouma nou dir an kreol, li pa gagn ni sa. Alor, finalman, seki arive, seki zot vinn ek enn sistem pou ranplas metadone mintnan par enn pikir ki benefisie tou sa bann dimoun ki bann konsomater deroin la. Be nou'nn fer boukou resers, nou'nn fer bann dimoun, bann Reform Party dan Langleter, nou bann dimoun laba, ed nou pou vinn ek sa. Sa se 80 plis 11. Lerla nou'nn vinn ek enn deziem zafer ki extrememan, mo pa pe vinn explik ou le model dan lezot pei, me mo zis dir ou kouma li pou ete sou Nando Bodha, Roshi Bhadain dan gouvernman, se enn terapi integre pou bann drug users, pou bann konsomater ladrog. Ou bizin ed sa bann viktim ladrog la. Ou pa kapav fer koumadir bann dimoun ki ou pe zet zot dan lasosiete. Dan sak lopital pou ena tretman medikal, me osi enn sikolog ki pe fer swivi ek sa dimoun la an term, e ki so problem familial, ki desepsion li gagn dan lavi, li pena travay, ki pe arive, kifer li tom dan ladrog, e ed li. Anmemtan ki ou pe tir li medikalman dan problem la, ou pe tir li sikolozikman. E larezon ki fer dan nou bann reform, nou koz, nou pe introdwir enn Mental Health Act osi. Wi. Trwaziem, mo nek dir ou vit vit, trwaziem, anpes ladrog rant dan pei, nou enn lil. Ladrog rant par lepor ek laeropor. Me ou bizin, kouma Nando pe dir an term bidze, investi. E ou bizin investi lor bann scanners. Tou container ki rantre, ke se swa lepor, oubien mem bann pasaze, including VVIP dan sa, laeropor, bizin scan, e nou pe dir, mem an term canine unit, pou bann sien renifler, bizin mete lor lepor. Katriem, anfin, mo dir ou zis de dernie ki reste, sekiriz nou lamer. Nou pran leasing pou aste avion. Me nou aste 50 patrol speedboats, ki ti bizin fer depi Wakashio, nou trouv sa. Fer sentry otour Moris, fer sentry otour Moris. Make sure ki bann dimoun pa gagn free access, easy access pou amenn ladrog dan nou ti lil. E plis lor la, 50 drone spesialize avek scanner ki depi lao li kav scan seki ena lor bato. Aster mo vinn lor dernie la, seki ou'nn poz mwa kestion, eliminn kanabis sintetik. Se enn proze, kouma ou deal ar problem ladrog. Mo'nn koz eroinn, mo'nn koz anpes ladrog rant dan pei, mo pe koz an term kanabis sintetik ki bizin elimine par depenalizasion gandia pou bann konsomater. Zis konsomater. Seki nou pe dir, ou kav plant enn pie, e ou kapav, kot ou, dan ou lakaz, in line with our constitution, privacy of home and other property, ou kav plant enn pie pou konsomasion personel. Hein? Apel sa rekreasionel osi. Me selman, me selman, nou, nou pe dir gouvernman, al fer kas lor la, lor lamizer dimoun, nou. Ou pa gagn drwa aste vande, pena tax, pena lot, pena nanye. Ou plant ou pie dan ou lakaz, ou fer seki ou pe fer, ou fim ou zafer, ou dan ou lakaz. Parey kouma ou bwar enn wiski kot ou, oubien mem ou pou invit enn kamarad vinn bwar enn drink lakaz kot ou. Sa ou zafer. E ou ena ou privacy of home garanti par lakonstitision. Me selman pa lor lari, pa sort deor sa. Li pou vinn enn ofans. Pa aste, pa vande. Li pou vinn enn ofans. Se larezon ki fer mo trouv dimoun pe dir nou pe legalize. Nou pa legalize, nou. Legalize ve dir gagn drwa aste, gagn drwa vande, gagn drwa inporte, gagn drwa exporte. Nou pa pe legalize, nou. Nou pe depenalize. Depenalize, nou pe dir si ou konsome, ou enn konsomater dan ou lakaz kot ou, li nepli enn ofans. Se tou seki nou pe dir. Aster, seki mo'nn dir ou an term, si dimoun pran sa al deor, be lalwa pou sever. Ou pa gagn drwa, ou kone, kouma dir, alor, mo fer enn analozi, kouma dir, enn dimoun ki enn alkoolik sou lor, li pe pran boutey, pe bwar lor sime, et cetera, et cetera. Fime la, se mem zafer. Bwar dan ou lakaz, fim dan ou lakaz. Hein, privacy of home. Me si nou pa fer sa, nou pe dir eliminn kanabis sintetik. Ou kone nou servi sa mo sintetik la, nou bliye ki nou pe koz kanabis sintetik. Nou pe dir eliminn kanabis sintetik par sa kanabis ki normal la, setadir ki ou plant ou pie, wi, ou fim ou zafer, sa ou zafer, ou dan ou lakaz. An tou le ka, se enn deba ki mwa, mo panse vo lapenn gagne, e sertennman, si nou gagn loportinite fer li, nou pou fer li. Sesi di, nou Mo nek dir ki li baze sur le model espagnol, ki nou'nn get boukou model, me finalman, nou'nn al pou sa model la, parski mo ena plin resers ki mo'nn fer, ki mo kav avoy ou lor la, e tou enn lekip ki'nn travay non selman a Moris, me osi an Erop pou nou, e inn donn nou tou sa data la. Nou kav share sa avek ou si ou le. Parski definitivman, si ou pa fer sa, dan 5 an, nek ferm lizie, mazine ki pou arive. Mo'nn ekout Nawaz yer, Nawaz enn kamarad ar mwa, hein, mo ti kav dimann li lakestion si mo zwenn li. Mo ti anvi zis dir li, be kel e lalternatif? Res kouma ete la, statu quo. Be tou zenes mor lor sintetik. Wi. Wi, donk nou pas a autre chose, hein. Mwa, mo panse ki se enn koze ki merit koze, hein, parski nou bizin koz li de manier dezinibe, parski se inpe kifer bann lezot pei pe fer li. Donk nou bizin kav konpran sa bann zafer la. Mintnan nou pas a autre chose, Nando Bodha. Enn lot problem, hein, enn lot problem ki extrememan presan zordi, ki Moris koze, e ki tou dimoun koze, e ki ena enn pwa enorm dan sa eleksion la, se le kou de lavi, se lekonomi, hein, la gestion de lekonomi. E la, nou pe trouv bann gro blok la, zot pe adonn zot a keur zwa, hein, pe fer bann surenchère politik, et cetera. Mo mem trouv dan enn program elektoral ki enn parti, enn blok politik prinsipal, li, li pe propoz enn kantite mezir ki pou diminie reveni gouvernman par boukou e pe ogmant depans gouvernman par boukou. Eski ou panse li posib, Valérie, pou leta lekonomi? Ou kone, mo'nn dir ou ki ofet pou Jugnauth, li, se enn akt dezespere. Li ena zis enn sel zafer, li. Savedir mo donn kas pou gagn vot. E li'nn fer tou sort kalite skim, li'nn vini, li'nn vini mem, e li'nn trouve ki li pa'nn kapav kre enn dinamik. E ki finalman, dimoun pe dir koumsa, to pe vinn aste mwa. E mo donn ou sa lexanp taler la. Savedir pe al dan enn lakaz, pe dir koumsa, get sa, bon, ou ena tan zanfan. Xavier Duval ti dir enn meeting. Wi, wi, savedir, be vwala, ou voucher li pou tan. Me nou, nou pe anvi enn lekonomi solid, baze lor linovasion, sekirite alimanter, li baze lor lekonomi ble, li baze lor, nou anvi vinn enn pei responsab. Nou ena bizin enn zestion ekonomik responsab, li extrememan inportan. Les mo dir ou enn zafer. Azordi, pansion, mo krwar li apepre 65 miliar. 65 miliar. Nou ranboursman det, li apepre 50 miliar. Nou ledikasion, li apepre 20 miliar. Nou lasante, 15 miliar. Be ou trouve ki kouma, ou ena parfetman rezon. nou pe finalman dir ki nou pe zis depanse e ki reveni, pena reveni. Parski pou ki ou ena enn reveni, fode ki ou gato nasional la, pou bann sekter devlope, sa gouvernman la, Pravind Jugnauth pa'nn amenn okenn nouvo sekter. Li pou fini e nou pe kontigne aste 40 miliar de roupi de manze. Mem gouvernman avan li isi, pa fini ena okenn nouvo sekter depi 2005. Alor, mo pou les sa. Nouvo sekter fini ena dan Moris depi 2005. Alor, si nou retourn lor seki ou pe dir la, ebe, li pa ti ni dibout, ena enn sel kiksoz reste la. Sa zafer sipoze pe apel Diego Dollar. Diego Dollar. Diego Dollar. Komie sa, ou pa kone? Abe, mo ti pou dir ou enn zafer. Letan nou get enn kou, mo ti vinn la, mo ti fer enn emision lor Chagos. Kan nou get bann Amerikin, komie zot peye zot bann baz dan Djibouti, se 300 milion dolar. Li fer ou 15 miliar. Be, nou pe koz zafer 15 miliar, 17 miliar roupi la. Mo pa kone mwa, eski li pou gagn 100 miliar roupi pou amenn enn, on va dir li pou amenn enn sa? 100 miliar, enn game changer. Lerla li enn game changer. Me nou pa bizin amenn, atann 100 miliar de Diego pou fer nou game changer, rakont tou sa bann zistwar ki nou pe rakonte, nou pe donn agos, adrwat. Nou bizin enn lekonomi solid ek enn roupi solid, ki pa enn roupi ki fini perdi so, preske 45, 48% so valer. Nou bizin enn labank santral ki solid. Nou bizin zer lekonomi la konpletman. Zame mo'nn trouv enn minis de finans vinn enn zour lor televizion pou explik ki li pe anvi fer, apar so diskour di bidze. Le bidze kot nou ti, bidze 2021, 2021. Ou rapel, li ti dir koumsa dan enn fraz, li dir koumsa, mo depans 162 miliar, mo reset 102 miliar, mo pe pran 60 miliar depi dan Labank de Moris. Apre, li dir deziem fraz, mo pe pran ankor 80 miliar pou relans lekonomi. Me sa 140 miliar dolar la, kot inn ale? Nou, nou pa pou kapav fer enn zafer koumsa. Antouka, nou pou bizin enn responsabilite. Nou bizin enn lekonomi kot nou responsab lor linovasion. Par exanp, dan sa lekonomi ble, 2000, Bolom Jugnauth ti al dimann Vajpayee 1 miliar de roupi pou fer enn sibersite. Nou bizin lekonomi ble, nou bizin enn partner stratezik, nou bizin lexpertiz, nou bizin marse. Nou ena tou sa bann domenn de nouvo sekter de linovasion. Sekirite alimanter, nou dir koumsa ki nou pou bes li par 5%, 2 miliar. Mo pe dir bann planter, nou pou donn ou enn pri garanti pou rekolt, pou ki ou kontigne plante, e nou bizin plant seki nou manze, e nou manz seki nou plante. Alor, nou ena boukou bann mezir pratik. E seki mo'nn kontan dan reform, so bann mezir, se bann mezir de pratik. Li pa bann literatir. E nou osi, nou vinn avek bann mezir ki, dime nou kapav sanze, kontabilize, nou kone komie sa pou koute. Kan nou dir 1000 lorea, se 2 miliar de roupi par an, e ou pou gagn 1000 dimoun ki pe vini, 1000 kad pou roul sa pei la dan 5 an, ou gagn 5000 kad extrememan konpetan e ki kapav deliver. Abe, se sa ki nou ena enn sans de responsabilite, pa vinn rakonte. Alor, Ramgoolam pe dir, Jugnauth pe dir tan, mwa mo pe dir tan. Nou pa pou oule sa, nou. Nou pou onor, enn zafer mo ti a kontan dir avan mo pas laparol a Roshi, nou pou onor tout lezobligasion de Leta. Fode pa ki Pravind Jugnauth vinn dir koumsa ki kan bann la pou vini, zot pou tir tousala. Non. Nou bizin ena laresponsabilite de Leta. Donk, tou seki dimoun pe gagne, ki dimoun pe gagne azordi, nou pou onor sa bann obligasion de Leta. Me nou bizin enn lekonomi ki grandi, gato nasional grandi, bizin ena prodiktivite, bizin ena lefor, bizin ena travay. Lerla ki nou pou gagn zoli pei. E non pa nou atann ki, on va dire, nou nek partaze agos e adrwat, nou partaz enn roupi ki nepli ena valer. Vwala. Roshi Badin, mo kone ou ena, pe koz lekonomi, mo kone ou anvi dir boukou zafer, me selman mo anvi poz ou enn kestion, mwa, parski boukou dimoun nek dir lekonomi ble, lekonomi ver, tranzision energetik, linovasion, linovasion, Roshi Badin, mo kapav dir ou, parski mo gagn kontak boukou avek sa bann firm dan global business la osi dayer, bann firm informatik, et cetera. Zordi, sa problem mindev, talent mismatch la. Me tou pe kit pei pe ale, Prem. Tou dimoun pe kit, bann zenes ki ena talan, ena konesans, kapav servi lepei, zot pe dir ou, zot pa le res isi. Me kouma ou fer sa transformasion ekonomik la san dimoun? Me se sa, akoz sa mem, fode pa remet Jugnauth e sirtou pa reamenn Navinchandra Ramgoolam, parski zenes la pou kite pou ale, e bann pou devinn net. Get konbien kontab pe travay dan Luxembourg, get konbien dimoun inn al Lostrali, konbien zenes inn al Kanada. Kan nou fer port-a-port, nou mars ek lalis elektoral dan sak de lakaz, trwa lakaz, depi, mo dir sa, depi Coromandel, Mare Gravier, Belle Étoile, pou monte vinn ziska kot Balfour. Sak de lakaz, trwa lakaz, ou ena zanfan ki pa Moris, ki Ostrali, Kanada oubien an Erop. Me ki pe arive zordi? Kan nou pe dir ou solve problem zenes avek sa zafer depenalizasion gandia la, se a enn sertin nivo, me a enn lot nivo, ou bann dimoun ki ena bann skilled persons ki zanfan, ou kone, Morisien investi dan ledikasion so zanfan. Enn paran morisien, li anvi so zanfan aprann, li anvi li resi ariv enn nivo kot li resi fer enn lavi pou li, li prospere, li marye, li gagn zanfan, li aste later, li mont lakaz, et cetera. Me pa pe kapav, sa Mauritian dream la, it's been shattered. It has been shattered. 10 pies terin, zordi pa kapav aste. Zordi, kan ou pou mont enn lakaz, lor 10 pies terin la, 2,5 milion, 2,5 milion, 5 milion, lor 11 an, lor 15 an, ou pran enn loan, li double, li vinn 10 milion. 10 milion diviz li par 15 an. Li pe fer ou lor, mo pa kone, 500, 600 000 roupi, diviz li par 12 mwa. Ou pe bizin pey loan 50, 60 000 roupi par mwa. Me kouma ou pou fer si ou pou enn zenn ki pe koumanse? Jugnauth inn kraz partou. Enn saler minimal, lor seki li dir ou, be enn zenn gradie pe gagn preske parey kouma enn lot ki, mo pa kone mwa, li pa'nn mem gagn trwa kredi HSC. Me ki fer lot la, la inn vinn gradie, sennla ena trwa kredi, li gagn saler minimal parey la. Me tousala, se enn disfonksionnman dan lasosiete. Akoz si ou dir mwa ou pa le gradie la, kit pei ale? Me normal, li pou kit pei, li pou ale. Me tousala, Ramgoolam, zordi zot pe koz enn ta. Ena pe dir met Navinchandra Ramgoolam, zot inn bliye liniversite maron, zot inn bliye ki Jeetah ti fer, zot inn bliye Elim University, zot inn bliye Sheila Bappoo ki ti fer, avek tou sa bann lezot zafer. Non, me mem dan le ka de trwa kredi, sink kredi, se enn nivelman par le ba, seki inn fer dan nou pei. Ou'nn kraz enn sistem, ou'nn fini tou. E zordi, ou pe dir mwa, Navin, pa vinn, sa bann dimoun pe met komanter, pe dir ou pa al vote, zot bann dada ti travayis, zot bann pardada ti travayis. Me konpran lavenir zot zanfan, ki ou pe get dada, pardada, get zanfan la, get nati, get pota, get divan ki pou arive. Sa ki ou bizin gete. Kone kas, kas li depann so valer. Mo kapav donn ou konbien kas parmi. Mo montre enn zafer, mo pa kone si pas lor lekran. Wi, Zimbabwe. Mo montre ou sa. $1 billion. Avoy mwa li, avoy mwa li. Hein? $1 billion, mo fer avoy ou la, mo nek koz lor la. Savedir 1000 milion dolar Zimbabwe, hein? Enn pake sigaret pa kapav aste ar sa. So much so, mo fer avoy ou li, hein, ou kapav met li lor lekran. Atann, atann, mo avoy sa. Wi, so much so, mo koz touzour, mo dir ou, dan bann twalet piblik dan Zimbabwe, ti mete, "Please do not use Zim dollars." Parski papie twalet ti vann pli ser ki biye larzan ki ti pe servi dan sa pei la. Vi sa Morisien bizin konpran ki arive. Kone, kan Ramgoolam pe dir ou, mo pou donn sa, mo pou donn sa, li pou avoy tou vie dimoun La Réunion. La, mo tann dir, li pe dir li, non, be ou kone, Jugnauth pa'nn kit kas dan lakes, li pou avoy vie dimoun Rodrig. Hein? Mo pa kone si ou tande dernie dialog ki pe sirkile la. Lot kote, zot fer enn manifes elektoral, zot pe kopie tou bann mezir work from home, enn pake zafer depi lor pou nou. Me konpran zafer, met for, gagn for, donn kas, donn kas, kouma Nando pe explike. Me ou pe fer kas la perdi so valer, kan ou pran larzan, ou zet dan lekonomi, ninport ki zanfan ki'nn fer economics pou dir ou koumsa, ki ou pe zet petrol dan dife. Parski ou kre linflasion, ou ena too much money in circulation, which is chasing too few goods. E nou enn pei ki inporte. Nou bann inportater, ki zordi zot ti pe gagn, anfin, avan zot ti pe gagn 1 dolar lor 35 roupi, zot pe gagn 47 roupi pou 1 dolar. Be 12 roupi la, kot pou ale? Be zot pou charge sa konsomater la mem atraver lasenn de distribision, et cetera. Wi, mo pou dir Gavesh, montre sa biye la, silvouple, si ou kapav montre li. Montre sa biye la, enn dimoun inn avoy mwa sa, dir Roshi Bhadain, lot kou kan ou ale, montre sa. Mwa osi, mo ti ena li, mwa osi, mo ti ena li. Ou osi, ou ti ena li. Mwa osi, mo ti ena li, parski pou finans sertin bann mezir. Wi, Morisien bizin get sa bien, hein. Wi, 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 wi. Me lakoz sa ki nou vinn avek enn solision, Prem, nou koz lor enn blokaz de pri pou enn bout letan. Parski lerla ou met sa onus la lor inportater la. Li extrememan inportan sa. Parski nou, azordi, dimoun la, ou pe donn li kas. Me fode kas la ena valer. Me normal, ki li pou aste, kapav aste, sinon. Tou dimoun, medikaman, ou konn pri medikaman, kouma inn ogmante, tou dimoun pe dir ou li pe ser sintir, me li pena sintir aster. E kalson mem, li pa pou ena. Lakoz sa ki sa, Pravind Jugnauth, li pe vinn enn zafer bien sinik, ofet. Li pe vinn dir ou koumsa, get sa, ou fami so voucher pou tan. Abe, ou bizin vot Non, ou kone, Jugnauth ek Ramgoolam, zot krwar ki zot kapav aste lapopilasion morisienn. Nou, nou pe dir lapopilasion morisienn, par exanp, ki nou pe vinn ek enn vizion. Nou pe vinn ek enn vizion pou le pei, non selman la, pou le 2, 3, 4, 5 prosenn zane, kan ou get tou seki nou'nn explike dan nou bann reform, avek kouma ou amelior lasitiasion aktiel an term de amenn prosperite pou lepep ek lekonomi. E sa, mo pran zis de trwa lexanp ar ou, hein. Nou pa pe al invant bann larou, nou. Nou deza ena boukou zafer ki'nn fer dan sa pei la ki'nn aret fer. Nou, nou dir, Moris bizin vinn enn luxury entertainment island, Bondie inn donn nou sun, sand and sea. Se sa, nou ena lor ble. Hein, dimoun koz an term lor nwar oubien lor, nou ena lor ble. Me nou bizin fer enn entertainment island dan Moris, bizin fer enn festival city dan Moris. E ou rapel ti ena Festival International de la Mer? Ou rapel ki kantite aktivite ti ena ki relie a sa, ki ti pe fer lekonomi bouze avek Festival International de la Mer, lepok Gaëtan Duval, et cetera, Stéphanie de Monaco. Me kan pe dir ou pe fer enn festival entertainment city, mo pe koz tou seki apel tourism, enn nouvo tip de tourism, avek tou bann aktivite, ou ena Cirque du Soleil morisien, ou ena la Route du Rhum, parey kouma ena Stellenbosch an Afrik di Sid, ou ena karnaval, ou ena enn sistem kot tou bann artis kapav perform, ou bann artis osi ena bann plas spesialize kot zot kapav perform aster, ou ena tou bann konpetision internasional, regat, bann kours de vwalie. Kifer nou pa kapav ena Formule 1 a Moris? Kifer nou pa kapav ena tou sa la, nou? Me tou sa, ou bizin ena vizioner. Ramgoolam pa kapav get pli lwin ki so prop bout nene aster. Jugnauth, li fini fer seki li fer, dimoun pa pou donn li enn trwaziem manda. Get mo dir ou enn zafer ki nou'nn koze dan nou bann reform la. Savedir la, mo pe koz reform 71 avek Festival International de la Mer, reform 70, Entertainment Island, avek Festival City. Nou'nn koz an term bann fashion shows, bann live concert, tou bann zafer ki bizin fer dan Moris. Ou kone, kan ou pe dir mwa, kote servis finansie, mo dir ou zis de trwa zafer vit vit, seki ti fer, inn arete kan mo'nn ale, an 2017, par Jugnauth ek so lakwizinn. Premie mo ti link Joburg Stock Exchange, JSE, le Stock Exchange Morisien, SEM, e sa National Stock Exchange of India pou kre enn platform isi. Amenn stockbrokers, fer li vinn vibran, fer Moris vinn enn sant finansie internasional. Nando pou rapel ki mo ti invit li kan nou ti al fer lansman de Mauritius International Financial Centre dan lotel a Hilton. Me konpran bien, nou ti pe kre enn platform pou hedge dolar kont tou bann African currencies. Sa se fer isi a Moris. Parski le pli gran risk des investisseurs, se le currency risk osi, ki dime ou kwacha, pula, tou seki ou ena dan Lafrik kom currency, li hedge sur enn platform isi, nou koz met commodities exchange. Tou dan Lenn, zot pe aste lor, lor la sort dan Lafrik. Me aste vande la kapav fer dan Moris, avek enn commodities exchange ki pre kot airport, fer bann vaulting services, gouvernman gagn kas, kot stok tou sa la. Ou kone konbien zafer mo ti fini met an plas? Dimoun koz Heritage City. Heritage City ti pou enn de bann pli gran zafer ki ti kapav fer dan lepei sa, ki zordi ti pou fer nou vinn, ou kone, kouma dir, enn pei devlope, enn pei kouma an Erop, et cetera. Me zot inn kraz tou. Lakwizinn ki kraz tou avek so bann dimoun ki ti ena. Me mo dir ou enn lot zafer aster. Kan ou pe dir mwa koumsa, mo donn ou enn lot lide ki mo ti koze, hein, night markets. Ou'nn al an Azi, ou'nn trouve. Hong Kong, wi. Me ki kout ou pran Lari des Forges depi kot minisipalite, enn samdi tanto, ziska Plaine Verte laba? Kouma Port Louis by night. Ferm sa, les tou marsan anbilan travay. Les tou dimoun sa, fer lekonomi bouze. Ki anpes ou met enn dan Mahebourg? Ki anpes ou met enn dan Rose Hill, met enn dan Flacq? Ki anpes ou fer sa lekonomi la bouze, les dimoun? Mo dir ou enn lot zafer ankor ki nou'nn koze, se lor conference. Mo ti fer enn konferans internasional, ou pou rapel, ti fer Moris vinn pli gran sant darbitraz dan le Southern Hemisphere. Alor, apre La Haye, the Permanent Court of Arbitration dan La Haye, deziem ti dan Moris, ki nou'nn set up. Nou ti amenn 800 delege, Nando pou rapel sa, ti ena pri Nobel de la Paix, Mohamed ElBaradei, alepok, ti ena konbien sef ziz, bann Attorney General, tou lotel ti plin, tou avion ti plin pou enn semenn, zis pou enn konferans internasional ki nou ti fer lor arbitraz internasional isi a Moris, par le Minister Servis Finansie. Me mazinn ou, nou ti dir kouma ki Moris, kan ou get Lafrik, lamwatie koz angle, lamwatie koz franse, nou, nou koz toulede. E nou ena enn sistem ziridik ki match de de kote. E plis nou ena ziska Privy Council. E plis si ena pou fer larbitraz, be vinn fer li dan Moris. Bann konferans internasional. Ou get sa Swami Vivekananda la, Jugnauth nek amenn bann dimoun lavey eleksion pou dir mo pou donn kas. Soudan fer, sipa ki ete, fer salon de la mezon, fer sipa ki zafer, tou la. Me ou bizin ena bann conference, bann ICCs, bann International Conference Center. Tou bann some l'OUA, bann gran some, SADC, COMESA, et cetera. Me kifer pa fer dan Moris? Me ou bann lotel pou plin, ou bann avion pou plin, ou lekonomi pou bouze, tou dimoun pou prospere. Me ou pa pe kapav fer de International Convention Centers dan Moris pou ou kapav fer host tou sa bann zafer la, bizin al Singapour, bizin al Dubai, bizin al laba. Non, me se enn mank de vizion. Se enn kestion de vizion. Se enn kestion de vizion, damour pou le pei e les linovasion. Le Morisien, li enn pep extraordiner. Absoliman. Dan lezane 80, nou pa mem ti fer enn poulover. Nou vinn deziem exportater mondial. Dan 2000, nou ti ena karo kann dan Ebene, azordi nou vinn sipersite. Nou bizin enn rev. Voilà, nou ariv a lafin de sa lemision la, Nando Bodha, ou eskiz mwa, hein. Wi. Zis, ou ti montre mwa enn biye, mo krwar 1 miliar dolar. Mwa, mo ti enn lot, enn lot, si larezi kapav montre sa a lantenn, zot dir mwa foto la inn pare. Get sa la. 10 trilion dolar. Non, me Morisien bizin konpran ki'nn arive dan Lagres. Telman, Morisien bizin konpran ki'nn arive dan Sri Lanka. Morisien bizin konpran ki'nn arive dan Venezuela. Morisien bizin konpran ki'nn arive dan Zimbabwe. Seki Jugnauth ek Ramgoolam pe fer, zot zanfan pa pou prospere dan sa pei la. Swa li pou kit zot, li pou ale, swa li pou al tom dan ladrog, oubien pei la mem pou dan presipis. Ou kone, Jugnauth inn amenn nou ziska kot li'nn amenn nou, ou remet Ramgoolam laba, ou tom dan presipis la net aster. Aster nou pe demann, donn nou nou sans. Ou donn nou nou sans, nou pou travay pou sa pei la. Nou pou travay daraspie pou sa pei la. Nando ek mwa, dan fason ki nou pe travay, nou konplemant nou kamarad e nou pou amenn sa pei la kot bizin arive. Voilà, donk, bizin ena lalimier. Se ou mo de la fin. Sime lalimier. Sime lalimier. Sime lalimier. Diwali la. Parski nou kontan, wi, nou kontan nou pei. Mwa, mo finn ena lexperyans, mo'nn fer boukou zafer. Roshi ena dinamism, nou ena enn lekip formidab, ena Rama, nou ena enn lekip extraordiner. Seki nou pe dir lapopilasion, donn nou lasans, pran destin sa pei la dan nou lame. Mazinn enn kou Ramgoolam 2030, e mazinn nou 2030 kot nou pou amenn sa pei la. E sur ce, mo swet Happy Diwali a ou, a Nando, a tou bann oditer, tou le Morisien, a Moris e a lexterier. Que la lumière soit. Que la lumière soit. Merci, merci beaucoup, Roshi Bhadain, pou fer enn batem avek ou. Mo espere se pa la dernie fwa. E Nando Bodha osi, mersi. Donk, nou gagn lokazion fer plizier lemision ansam. Donk, mo rapel bann oditer ki nou ti pe koz ek le de pretandan o pos de Premie Minis, kandida, pardon, o pos de Premie Minis de Linion Reform de Maurice. E donk, zot finn prezant zot pwin de vi, e biensir, ofir-a-mezir sa kanpagn la deroule, nou pou gagn osi bann pwin de vi bann lezot, e nou pou gagn osi kontigne montre lor Télé Plus, lor Radio Plus, tou bann meeting, tou bann kongre, ek tou bann reynion ki pe fer, parski eleksion pa tre lwin, hein, bat lizie, kouma lot la la dir, fini arive, nou res apepre 12 zour, se sa? 12 zour? 12 zour. 12 zour avan eleksion. Donk, mo swet zot bon kouraz pou la kontiniasion de set kanpagn elektoral. Mersi boukou, Prem. E nou espere trouv zot tre vit sur nos ondes. Mo remersie lekip teknik a la rezi, ek mo remersie lekip teknik a la radio, e mersi a tou bann oditer pou zot fidelite. Au revoir et à demain pour le journal en anglais.